Spañónan a kometé un genosidio ki bandanan nan a kometé genosidio na na Spaña mes. Di e tempu ei awor den nos komunidat ainda. Anto awor mi ta komprondé ku nan ta birando mas moderno, pero nos ta pèrdiendo nos mesun bida di nos kultura. Pero hende mester di sa ku a nos mes ta kibr'é. E hierarkia ku a ser delineá ku hende koló kla es un di mas. Nos ta tin hopi mas selebrashon di diesocho di mart òf kon. Nan di rasismo, diskriminashon. Kon bos ta wak? Tur kos koló kla tabata konsiderá haltu òf di balor i tur kos koló skur tabata diabóliko i bo ta bisa mane religionnan, tradishonnan koló esei tabata skur, ta bruheria, ta vudú. Pakiko nos tin i balorá kiko nos tin. Pero e no ta rubiano puro. E informashon ku nos tin awor por ta nan por haya mas interes, dus a nan mes lo bai bira arkeologo na Aruba. Kiko ora Obou kier men realmente i kiko e interpretashon ta? Kometé genosidio ki banda. Biba un biba algu, bo ta sinti ku tin algu mas ta bini. Mi ke mi kai so contest bek. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ta awor mi a haña awa i mi tin mas ku binti aña kaba sin koriente. Kuminsamentu e di bèrdat e no tabata yega e penshon. E no tabata nada, e no por a yuda pa nada. Djis paga kos i nada ta resta. E bida penshon ta tiki difisil pa hopi hende. Niun politico, niun, niun politico aki banda nada bisa te nada. Dan nan tabata primintí pero nunka el a wòrdu kumplí. Mi ta contento cu Mike Mike a lanta e pensioen, si no awor kinan lo mi no ta kinanan. Segundo aumento di e pensioen, mi ta hopi contento cu esey pasobra tog e ta yuda mas. Pasobra y awor bo tin un manera cu bo por cumpra algo extra, bo comprende mi kimen? Pero danki na Mike cu su pinta hinca e pensioen cu nos por biba di dje ainda. E homber bin yuda nos, ni a tin mas, ni a tin mas bin na mi casa bin bisa mi algo, no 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 no. E hòmber so. E minister Mike Eman. Ku a yuda nos pa ku nos por yega kaminda nos ta. Hopi bon mi ta apresia hopi. E e, kabi ba vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña ki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Konta, bo mama wou a haña su kas. Despues di hopi tempu e ta bibi nan. Konta mi tiki di ki tempu. Mi mama tin over di diesinku aña ta bibando den su kas. Anto e ku mi tata a Construye, nan a paga p'e te cu na final nan a cabi paga nan cas. M'a bini na diesnuebe noventa i sinku, dia seis di juli m'a drenta mi kas pa prome biaha. Ora nos a drenta e kas, eindelijk e no ta tin ni kurá, e no ta tin kaminda, ta tur kos ta di tera. Despues di transcurso di añanan, kaminda a bini, despues kurá a bini. Mi ta hopi orguyoso di nan pasobra m'a mira con nan echt traha hopi duro pa yega na e logro aki y mi tata fayece un par di aña pasa dus pa mi mama ta algo hopi special cu e por tin e yabi di algo cu nan dos a construi hunto. Dor di dje m'a yega na mi cas. Hopi memoria na e cas. Exactly. Den e trinta aña ey ora nos a casa el a cumpra e cas. So e ke menta bay laga mi sin un dak riba mi cabes. Yo Ofishalmente nan ta ègt bay haña e yabi. Claro cu mi ta sinti orguyo, ma wara hopi tempo prome cu e cas mi por haya un papel di mi man. Ami lo bisa danki na Gabinete Eman, pasobra nos a wara basta tempo, hopi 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 tempo si. Danki na nan. Mi ta desea nan hopi exito y sigui cu exito pa. otro siudadanonan tambe di FCA pa logra nan kas tambe. E no a djis promete mi tata ku e nan lo haña nan yabi di nan kas, sino awoki el a hasi esei un posibilidat. Dus mi ta hopi kontentu i mi ta hopi orguyoso i mi ta agradesido tambe ku mi mayornan por tin nan kas. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira da esun ki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. I Airtag so tinele. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Nos Cultura, 18 di maart. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Un, dos i un, dos, tres i. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, trecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks tin nan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Nos orguyo, 18 di maart. Nos di. CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Ban rindi homenahe, Ceremonia protocolar, dieseis di mart cuminsando cinco ora di atardi na Monumento, Plaza, diesocho di mart. Horario di sorteo ta merdia y anochi y bo por hunga online tambe. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Luna di mart ta luna di awa. Gotito su team di web ta bini mas serka di bo. Risibí asistensia relashoná ku bo konekshon i kuenta di awa, kon pa paga via pay.awe i usa Web Aruba Chat, Webcare i hopi mas. Team di web lo ta na tur MFA i na sentronan di bario Lago Heights i Playa Pabou. Tambe na Kas di Opa i Club Kibrahacha 60 Plus. Pa fecha i orario, bishita medionan sosial di Web Aruba. Luna di maart, luna di awa! Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card efektivo di CMB. Bo amigo. Buskando un kompania renobrá, sertifiká i ku ta traha solamente ku materialnan di kalidat? Buska Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix òf granit seftá. I p'e hardin di bo soño, nos ta ofresé unwashed mixed stone. Pa nos kontraktistanan, nos tin base course, lokual ta aprobá pa DOW, perfekto pa un infrastruktura sólido, duradero i sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 òf bishita atcoaruba.com pa mas informashon. Hisa bo bandera, 18 di mart. Aruba Ban Uni, manifestacion cultural, 17 di mart cuminsando 6 or di atardi na San Nicolas Carnival Village. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèk! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus mi ta tin sucu, mi tin sucu, anto e tin dami bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mane awe mi check sucu, sucu ta 150 awe, te mende di ta hopi bon e ta. Te mende di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur. Gana di algo nobo e cuaresma aki? Uya ku Subway su seafood subsnan nobo. Tres reseta inspirá pa e sabornan di kosta di lamá, Crunchy Seafood Bliss, e Chipotle Tuna Crunch i e delisioso Breaded Fish and Ranch Sub. Traha ku Subway su Breaded Fish Nuggetsnan nobo. Tres reseta nobo na Subway ku ta rock your boat den temporada di kuaresma. Pidi pa bo seafood subs únikamente na Subway. Riba diesocho di mart, Kooiman ta selebrá Dia di Himno i Bandera ku un car show, treats, kaha di òrgel i DJ Jeff pa pone bon ambiente. Tambe ku bo kompra di 75 florin òf mas bo ta risibí un tote bag di Mi Dushi Aruba regalo. Tanten ku tin den stock. Entre nuebe ora i mainta pa dos ora i merdia, ban huntu selebrá orguyosamente nos Dia di Himno i Bandera na Kooiman! Aruba ban celebra nos Dia di Himno y Bandera hunto cu Su Mahestad Rey Willem Alexander. Nos ta warda bo dilanti Bestuurskantoor for di ocho or di mainta. Djasabra 28 di mart Aruba ta conoce su festival di mas nobo, Vibra Latina. Regresando Aruba despues di dies aña e iconico Carlos Vives. For di Republica Dominicana sensacion di bachata, Dalvin La Melodia y for di Hulanda pa prome biaha cu su live band, Kev lo ta on stage. Pa tickets check pay.away, Citgo Boulevard, Essoville y online riba vibralatinafestivalaruba.com. Pa mesa 569 3005. Un anochi di ritmo, vibra y momentonan inolvidabel. Sinti e vibra! Vibra Latina Festival djasabra 28 di mart den Harbor Arena. Powered by Aruba Airport Authority, Balashi, Air Century, Renaissance Wind Creek Hotel, Embassy Suites by Hilton, Trip by Wyndham, Eventify y Elite Empire Entertainment. Progreso, persistencia, speransa, lealtad, desaroyo, compromiso, union, celebracion, orguyo. Bin selebrá nos historia, nos kultura i e energia ku ta uni nos. Bin selebrá Dia di Himno i Bandera ku Chispito. Riba diesocho di mart, di diesunor di mainta pa kuator di atardi, Elmar ta invitá henter komunidat pa un evento di famia na Museum of Industry na San Nicolas pa lansamento di un dokumentario speshal tokante historia di koriente na Aruba i e ròl ku Elmar a hunga den e desaroyo di nos isla. Tambe nos lo lansa e jingle nobo di Chispito hunto ku un show speshal di Kylie ku Katia. Un dia yená ku aktividat pa selebrá sinkuenta aña di nos himno i bandera i kuarenta aña di Status Aparte. Entrada ta kompletamente grátis. Nos ta warda bo na Museum of Industry na San Nicolas. Elmar, redefiniendo energia. Pa mas informashon bishitá e página di Facebook di Elmar. Loke ku bo ke, aki na Bon Tayer sigur bo ta haye. E pueblo a pidi tayer, awel na Bon Tayer bo ta haye. Bon Tonti Bon Tayer, Bon Tonti Bon Tayer, Norti Bon Tayer, Van Norti Bon Tayer. Tayer a bon, tayer di kalidat, servisio bon, drenta sali kla. Service bo auto na Bon Tayer, kambia bo seta na Bon Tayer, laba bo auto na Bon Tayer, paga bo lusnan den e dashboard. Bon Tonti Bon Tayer. Van Norte Bon Tire. Un felis merdia na henter e comunidad di Aruba. Nos ta cla pa cuminsa cu e noticiero. Nos ta contento di tey hunto cu bo un biaha mas pa asina nos por cuminsa informa bo riba loke tur loke ta pasando. Nos ta den e siman nacional awe, mañan y djaranson. Tin hopi celebracion preparando. Mañan Rey lo yega, Su Mahestad Rey Willem Alexander lo yega. Bo ta mira yen di bròm i polis ku sirena ayera, awe. Esei ta nifiká ku nan ta preparando pa asina kore ruta i bak pa tur kos ta nèchi i na òrdu. E ruta ku nan kore i bo mes sa ta un ruta ful drechá nèchi. Pero ki rato nos ta bin kombersá riba esei. Pero Gloria ta warda bo, so mi sa ku bo tin hamber. Anto Gloria ta warda riba bo, nan tambe ta den un selebrashon. Mas lat mi ta bisa bo tambe ki tur tin, pasobra ta bai tin serbes gratis, tanto na PF Chang komo Olive Garden. Sí, un glas di serbes, un chela of balashi gratis. Anto na Gloria bo ta haye. Pero yega awe trankil bin kome na PF Chang, Olive Garden, Pizza Pizza, Ice Cream, Let Us Eat. Tambe Starbucks ta warda bo, bo tin stay and play pa e muchanan hunga. Un lugar completo caminda grandi y chikito ta pasa ratonan dushi. Y e peliculanan tambe bo wak na The Movies. Taco Bell hombo, e fast food di mas barato, esun di mas dushi, esey ta Taco Bell cu ta warda bo na Santa Cruz, na Kinikini Building patras di Corte, riba Sasaki y tambe aya na Noord. Nan ta warda riba bo aya na Taco Bell, Taconomico stay, come dushi, bon prijs. Y barika yen, grandi chikito ta gust'é. Ritz, special merdia, cuminda cayente, ademas di desayuno for tren pan, bo por pasa na un di e Ritz-nan, Bubali, LG Smith Boulevard, Dakota y tambe na Sabaneta. Awor merdia busca bo cuminda cayente, e super ta ey henter dia pa bo. Urataka Center tambe tin cuminda cayente awor aki. Bin pasa un rato na Santa Cruz, bin come bo cuminda cayente, dal bo pizza, bo chicken wings, E bokke di serbes bon friu ta warda bo na Urataka Center. Figo, sí, figo tambe ta ei. Figo ta keda na Dakota pegá ku Ritz, anto abo mes por krea bo mes un pasta. Sí, nan ta prepará e pasta pa bo, pa bo saboriá. Esei ta na Figo, nan tin pizza tambe, i na Figo tambe bo ta haya te ku ora di anochi e bo pasta i bo pizza. Bo por bin awo, si bo ke. Despues merdia, tardi, anochi, nan ta warda bo. Terras Bar and Café, Terras Bar and Café ta keda na Sabaneta, ta habri sinkor, nan tin e cocktail ta warda bo, riba special, riba special ora nan habri sinku pa shete, cocktailnan ta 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 bai na prijs special y bo por dal bo koe bebe, bo koe come y disfruta di ratonan dushi na Terras Bar and Café. Red Fish ta keda ariba. Sasaki, Orange Plaza, nan ta será awe djaluna, pero mañan nan ta habrí, Dia Nashonal nan ta habrí, pa bo saboriá bo kalkó krioyo tambe. Aroneis, den Lifèn, djesun florin ku sinkuenta sèn, bo kuminda ta warda riba abo na Aroneis ku ta warda bo. Bai Aroneis bai buska bo kuminda. Awo, saka bo dilanti. Den Lifèn, Wendy's, Shet ora ta habri te ku nor di mardugá. Desayuno y tambe bo salada, bo sandwich, bo baked potato, galiña hasá, tur ta warda bo na Wendy's. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Bo tin cu yega, bo ke un fried rice? Ayer mi a busca un chicken cutlet y tambe e e fried rice y e lumpianan sabroso. Tremendo e tabata ta. 582 49 50 ta e numero di telefon di Kowloon. The Grand Fish. Dilanti Seaport Casino ta habri awor aki ku special pa bo pasa saboria. Bin drop in un rato, bin buska bo koi kome, kora bon. Nan tin tambe pa Dia Nacional e Criollo Platter. Ok, e Criollo Platter ariba e special di Dia di Himno y Bandera. Mochi di pisca, keri keri, frikadel di pisca, cabrito stoba tambe nan ta bay tin e dia aki. I ta wòrdu sirbí ku funchi, pan batí, banana i siboyo temperá. Esei ta na The Grand Fish pa bo pasa nos Dia Nashonal komiendo dushi. Subway! Eat fresh, eat healthy. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. E new seafood subs a sali, e breaded fish and ranch tambe t'ei i e chipotle tuna crunch tambe ta warda bo i e crispy seafood bliss t'ei pa bo. Tres sandwich p'e temporada di cuaresma ta warda ariba bo. New seafood subs ta warda bo na Subway. Café Marily, cuminda crioyo Arubiano, Stoba, 583 1889, Caya Ernesto Petronia. Marina Pirata ta habri seis or awe tardi. Sí, seis or awe tardi Marina Pirata ta habri pa asina abo bai saboria bo pisca, bo seafood, e e sopi di Five Star Soup, tur ta warda bo na Marina Pirata. Kentucky Fried Chicken, galiña sabroso, e galiña tei hombo, e galiña sabroso, e two piece, three piece, five piece, nine piece, 15 piece y tambe bo ta haya e 21 piece bucket. Tur esey na Kentucky Fried Chicken awor aki cu ta warda ariba abo. Tambe corda riba Double Down. Esaki ta galiña riba galiña ruman. Anto memey, no tin nada di pan aki. Aki anto memey bo ta e keshi ku e saus, ku e mayones, ku e saus i tambe e bacon. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. 53 mil ta e loto di dia awe su premio ku dos florin bo por gané. 270 mil florin. 270 mil ta e premio di loto 5. 4 florin bo por gané. Mi no sa si djaranson tin wega, mi tin ku check. I tambe e mini mega plus ta na mei miyon. 7 florin bo por dale mañan djamars. Hunga bo wega di katochi ku e Lucky 3, dale multi X riba dje, tambe bo por hunga ademas dje weganan ei, bo por hunga tambe bo wega di Instacash na bo rebendedor preferí. Marichi Printing, e kas di imprenta di shirt, a mi a pasa einan, nan ta druk druk, pasobra nan ta nan tin e shirtnan ku diferente diseño, nan ta e koló ku bo ke, size ku bo ke. E mesun shirtnan aki pa e mesun preis i mihó preis ku tur kaminda. Nan ta bende shirt na preisnan di 35 florin, 30 florin. Shirt di kalidat, Marichi tene, geprint, aki mes, nechi, ku diferente diseño, i bo ta haye tambe na Giselle. Giselle tambe tene. Bo por drop penta Giselle, anto bo ta haya e shirt pa e mesun preis ku Marichi, anto e koló i size ku bo ke i diseño ku bo por eskohe. Bai trempan. Eden Garden Coffee House na Piedra Plata ta keda, awe nan ta será, mañana ta habrí. Hardcore Fitness Center. Pasa awe bira miembro i bo por train di 5 or di mardugá te ku 10 or di anochi na Hardcore. Bira miembro i tene kurpa den kondishon. Bingo Aruba, tur djadumingo abo por hunga bingo 5 or di atardi. E bingo ta ranka sali. I abo buska bo ticket, bo karchi bingo òf yama nos 699 99 14. Dies wega, dies ganadó garantisa. Bo por yama nos, nos mes ta hiba e karchi bingo te na bo kas pa bo hunga. Serbes Balashi, Aruba su serbes, nos serbes nashonal ta pa kòrá pa selebrá Dia Nashonal. Pringles, e snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Buska di bo tambe, ok, den tur supermerkado pa bo disfrutá nos Dia Nashonal komiendo bo chips. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota. Dog chow ta p'e ta p'e kachó, Friskies ta p'e pushi. Duna nan kome bon. Purina, Prolift, Forklifter i Pallet Jack. Bo ta haye e lugá, e showroom ta keda den Eagle Bowling. Bo mester pa bo warehouse, forklifter, electric, gasolin, diesel, gas. Nos tin tur pa bo. Tambe nos tin pallet jack, electric i tambe manual. Prolift. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Tèstnan di sanger ta masha importante pa bo hasi bo tèstnan di suku pa prevení diabetes, tèstnan di kolesteròl, por ehèmpel, pa prevení malesanan di kurason, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa. Tur esei bo por hasi na Wind Creek Crystal di Seaport Casino. Molen Ambiente ta kompleto aya Na Molen te ku tres or di siman te ku sinku or seis or den fin di siman. Pasa Molen. Footfit i Birkenstock, sandalianan konfortabel pa bo pia, ta di Birkenstock Store riba LG. Smith Boulevard e ta situá. I nan ta warda bo pasobra tin deskuentonan ku Dia Nashonal. Nan ta selebrá Dia Nashonal i nan tin deskuentonan ariba e Birkenstocknan te ku 40%. Pasa un rato i kòrda riba Backstage Salon ku t'ei tambe pa bo. P'asina abo por hasi bo manicure i bo pedicure. Mi tin ku hasi di mi tambe. Island Finance, bo mester un préstamo, bo ta bai biaha, bo ta preparando bo biahe, bo tin un, bo tin un deseo, bo mester poko sèn, ante ora mi kier a bisa bo ku Island Finance ta kla pa yuda bo ku e fiansa ku abo ta buskando. Esei ta Island Finance. Bai buska bo préstamo i hasi bo soño bira realidat. Tambe kòrda riba Post Aruba NV. Post Aruba NV tin e stampia filatéliko, ok? Filatéliko pa nos selebrashon di nos Dia Nashonal. Tambe tin selebrashon grandi ku anunsio importante aya na Post Aruba NV ku tin den pleno selebrashon pa nos Dia Nashonal. Ok, nan tin un kampaña ku tambe ku nan produktonan, p'esei zòrg pa bo pasa na Post Aruba NV. i wak ki ku tur nan tin pa bo, entre otro estampia filatéliko. La Moderna pa kus di pueblo. Ey, e muchanan ta bai duna show of nan mester saya ku pantalon bou dje. E abo mester un bermuda pa bo dal bo polo shirt di e koló ku bo ke. Of si bo tin un shirt pa dia nashonal bo mester bo bermuda pa bo sali disfruta i gosa ariba diesocho di mart. Awel e ora ey pasa na La Moderna. Nan tin tur kos pa bo. Ey, nan ta ta prepara tur ko nechi nechi pa bo. Nan tin flus tambe pa mucha, flus pa adulto. Pero e celebracion completo, e mocasin, e bermuda, cu bo shirt di bo gusto pa bo disfruta nos Dia Nacional, bo ta haye aya na La Moderna. Pasa bishita nan un rato, nan tin descuentonan awor ki riba sapato di mucha. Bay bo tambe bay check kico tin pa bo. Wing Tun Home Center, Bo ta buskando muebles? Wing Tun ta warda bo. Nos tin layaway plan. Seka nos bo por paga poko poko, anto nos no ta kobra interes. Bo ta wak kiko bo mester i bo ta paga poko poko riba dje, kashi pa kushina, kashi pa baño, kashi pa sala, kashi pa kamber, tur tipo di weya. Delas un ko nos tin pa bo aya na Wing Tun Home Center ku ta warda ariba bo. Tambe Lo mi da riba Cool Squad. Na San Nicolas e ta situá. Bo mester airco nobo? Biba Aruba Sale. E airconan cu asta bo por activá nan fei unda cu bo ta, pasobra nan tin wifi ariba nan. Esey ta na Cool Squad bo ta haya airco aki cu un prijs special ariba e Biba Aruba Sale 649 florin. Candle oil, boter cora, tapa preto. Den tur supermercado bo ta haya Candle oil. Busca bo candle oil awe. Bo azeta. Boter cora, tapa preto. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Weganan di number di catochi cu dos, tres y cuater cifra cu e premionan bon bon paga. Esey ta Bequi Lottery. Ecotec tambe ta warda bo ke baki grandi. Baki grandi pa haci limpieza rond di cas. E bakinan residencial y comercial ta di Ecotec. All to car tin bo autonan four by four, bo van, bo sedan tur ta warda bo aya na All to Car. Pasa All to Car y. Kampion Self Service tin bo piská. Kòrda bon, selebrá bo Dia Nashonal ku e piská di kampion. Mulato, ey, ken mas un bon rubiano ta kome su piská riba Dia Nashonal? Anto e pargo, e piská kòrá na mochi ta warda bo. E no solamente piská kòrá na mochi, e tambe nan tin pikuda na mochi, nan tin mulato, mulato, nan tin Tuna, dia bo purba tuna, bo no ta bai laga tuna, pasobra tuna ta suabe, hopi dushi mes. I kòrda nan tin kabes ku wan stek pa sòpi. Kabes ku wan stek, pa bo prepará un bon sòpi ta na kampion bo ta hay'é. E siboyo pika temperá den su bòter. E banana pa bo hasa. Mainta shete ora i mei ora e habri tin pastechi, krokèt, hamburger, ham and egg. Buska bo kònkòmber pa bo stoba. Bai buska bo frionan sabroso tambe. Tur esei tin pa bo na kampion. Smart System Security, sistema di alarma, camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi ta di Smart Systems. Nos tin smoke detector, nos tin patruya riba caya, nos mes por monitor tur cos pa bo si bo ke. Esey ta cu Smart Systems su su ekipo completo cu ta traha pa sirbi e pueblo y garantisa bo e seguridad cu bo ta buscando. Oxi Plus, cuater capsul pa dia, ta rek bo bida. Biba bon sin sucu, biba bon sin grip, biba bon sin colesterol. Tur esaki cu Oxi Plus. Kooiman ta warda bo. Kooiman, sí, Kooiman tambe ta ei pa bo. Nan ta celebrando e Dia Nacional den gran forma. Dia dieskuater ka pasa, djasabra tabata un locura ya na Kooiman cu diesinco por ciento dedica na nos Dia Nacional. E dia diesocho nan tin actividad tambe. P'esei keda pendiente pasobra henter dia bo por pasa dushi aya na Kooiman dia diesocho di mart. E restaurantnan di Wine and Dine aki mi a tin ke pasa na playa aki. Nan ta habri awor aki pa lunch. Si bo ke bai ke pasa, bai lunch awor aki i dinner. Tambe Café de Plaza ta habri fo'i trempan kaba, tende? Fo'i trempan Café de de Plaza ta habri ku desayuno, lunch i dinner. Hopi dushi mes. I Surfside Beach Bar pa bo di kura di airport. Bo ke dal bo koi bebe, bo cocktail etcetera. Nan t'ei pa bo tambe ku. Pa bo di kura di airport. Ban di awa, kanti awa, kome i bebe algu. I si bo bai ban di hotel, bo ta haña Sopranos, un lugar dushi pa pasa nochi, tardi pa nochi, i ambiente dushi, bo koe bebe. I kòrda di Fishes and More i tambe Fishes and More, tango, karni i piská, i tambe Salt and Pepper ku tin desayuno, lunch i dinner. Nos ta warda bo na e restaurantnan di Wine and Dine. I kòrda tambe Mumba i Hadikurari. Airtag ta ei pa bo. Kòrda bon ku na Airtag. Bo ta haya e airco marca Midea. Busca bo airco Midea na Airtec cu ta bay na prijs special y nos ta deliver tambe. Free delivery. 583 99 44 bo ta yama y nos mes ta corre hiba e airco pa bo y bo ta paga ora cu e airco yega. Sea bo ta pag'e cash of bo ta swipe. Apex na Barcadera tin e cement cu bo ta buscando pa trabou di construccion. Nos tin bloki, paver, santo, tur cos nos tin pa bo na Apex aya na Barcadera. Post Aruba NV. Manera bo bisa bo, nan ta celebrando nos Dia Nacional cu nan stampia special. Blossoms Restaurant, bay come na Blossoms, si, bay come na Blossoms awe. Bay reserva bo mesa for djawe caba, mesa di teppanyaki, pa bo come dushi. Anto como local bo ta haya descuento, no? Bo ta haya 20% di descuento comiendo na Blossoms. Y nan tin tambe e mesanan den nan dining room, cu nan no ta custa bo dilanti, pero nan ta custa den nan cushina. Esey ta un Chinese menu cu nan ta sirbi bo na bo mesa. Blossoms ta warda bo awe y tur dia pa bo come dushi. Un seis sinku ta e number di forense. Si abo ta envolvi den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur e informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido tambe. Danki na e trabou di dokumentashon di aksidente di un seis sinku di forenses. A to Z Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, no duda. Yama A to Z. Bo ke hasi trabou di construction? No duda. Yama A to Z awe, 741 4810. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou. Tur esei bo ta haya na Atco Heavy Equipment i nos ta bende santo, nos ta bende unwash mix stone. Tur esakinan ta materialnan aprobá. Caliche mix tambe nos tin. Granite Stone, asina ta, tuma contacto cu nos na Atco Heavy Equipment y nos ta deliver tur cos pa bo, base course cu nos tin pa bo. Office Systems ta e supermercado pa tur cos di oficina. Bo mester di ordeners, pen, potlood, markers, nit machines, no ta problema. No ta problema, shon. Tuma contacto cu Office Systems, pasa cerca nan den Frankrijkstraat. Nos personal semper contento, cla pa yuda bo y Nos tin pa bo tambe loke ta e agenda, e notebook, nos tin tambe stoel di sit on this, esei ta un stoel traha pa cuida bo lomba ora bo ta traha oranan largo, y nos tin desknan adjustable tambe bo por traha sea para of sinta. Office Systems ta warda bo. Nagico ta sigura bo vehiculo, bo propiedad, seguro di bida, seguro di entiero y seguro di biahe. P'esei pasa pasa na Nagico y Sigurá i biba bon. Tur kos bon sigurá danki na Nagico. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Nan ta habrí di djaluna pa djasabra ku servisio di tur loke bo mester pa bo outo, tapijt, bateria, taira, tapa di wiel, wiper, kos pa laba outo. Bin seka nos, nos por order piesa pa bo, nos ta bende tools i hopi kos mas nos tin pa bo na CarQuest. Kaminda bo mester ta, bo buska tur loke bo mester pa bo outo. Fast Ticketing Branch. Bo mester di un ticket pa bo bai biaha? E ora mi ta invita bo pa bo pasa na Fast Ticketing Branch ku ta keda ariba LG Smith Boulevard, pariba di Wendy's, kaminda ta skibí 24/7 Packages. Einan bo mester ta. 583 5353. Ecogas tin bo bòter di gas chikito, tanki flip, nos ta situá, nos ta situá na tanki flip i tambe nos ta situá na San Nicolas. No, bo ta pasa drive thru, bo no mester baha for e auto. Si, bo no mester baha for e auto. Bo ta paga na bentana, nos mes ta saka e bòter bashí, pone bòter ku e gas pa bo. Anto, kòrda tambe un biaha mas ariba kampion ku ta warda bo, ku e piská pa bo kome Dia Nashonal na bo kas. E pargo, e tuna sabroso ku bo dia bo purb'é, bo ta bai pidi mas. Awor ki ta temporada di tuna, mi ta konsehá bo probechá. Tambe bo ta haya e pikuda, bo ta haya kabes ku wadistek, pa bo prepará bo sòpi, kabes ku wadistek di pargo. I tambe bo ta haya e mulato, mulato, mulato na mochi ta warda bo na Kampion. I Yuka Restaurant ta keda patras di Royal Plaza. Net net patras di Royal Plaza bo ta haya Yuca Restaurant. Si, nan tin e apart ku nan ta habri awor aki, nan tin un menu hopi special pa nos dia nashonal. Esei ta Yuca Restaurant ATI. Cuminsa reserva yuca tin 3 course menu pa 69 florin. Bo ta wòrdu sirbi na bo mesa. Anto bo ta haya, bo por kies entre keshi yená of crab chowder como appetizer. Despues bo por kies seafood boil of tostada de carne. Anto bo tin dessert cu ta un coco flan. Reserva awe si bo ke, dos ochenta, sero kuater, kuarenta i uno. E horario ta di diesdos or pa nuebe or i mei nan ta habri i nan ta warda riba abo patras di Royal Plaza. Anto prepara pa dia diesocho tambe bo pasa come dushi aya na Yuca Restaurant. Aruba nos siguiente informacion pa bo awe. Anto hopi cos aki ta draai rond di nos dia nacional. Laga mi dar un un slok aki di mi cu bebe aki pasobra bo mesa. Esta bon. Bokitano. Tremendo da. Tremendo, tremendo, tremendo. Laga mi cuminsa na trece algun informacion pasobra bo mesa e preparacionnan ta andando. Pa loke ta yegada di Rey, Su Mahestad Rey Willem Alexander, Su Mahestad Rey Willem Alexander ta hasi un bishita djaranson diesocho di mart binti bintiseis na Aruba, pero tambe na Kòrsou. E bishita na Aruba ta den marko di nos momento históriko importante. Usa e imágennan aki i tambe e otro ku tambe di e outonan etcetera etcetera. E preparashon. E bishita na Aruba ta den marko di dos momento históriko importante. 40 aña di status aparte, pasobra ta di 1986 promé di yanüari Aruba a drenta su status aparte. I Awor na 2026 nos a selebrá 40 aña i tambe 50 aña di Himno Nashonal i Bandera, di 1976 pa 2026. Ariba e dia aki lo reflekshoná ariba e desaroyo ku Aruba konosé desde ku a haya su status outónomo, pero tambe ariba e retonan aktual i e futuro di nos pais. Nos bandera i himno nashonal Aruba Dushi Tera ta simbolisá identidat nashonal i unidat. E bishita ta mustra e konekshon fuerte entre Aruba i Reino. Despues Rei lo bishitá Kòrsou pa un kombersashon ku representante di komunidat lokal tokante konsekuensia regional di tenshonnan entre Merka i Venezuela. Na Aruba e Rei lo tin un programa For di mainta, Fort Zoutman por ehèmpel, mainta ta kuminsá ku un kombersashon ku lidernan di frakshon di Parlamento di Aruba i Konseho di Minister na Fort Zoutman, e edifisio di betòn di mas bieu di Aruba i un sitio di defensa históriko na Aruba. Durante e kombersashon lo reflekshoná entre otro ariba 70 aña Statüt i 40 aña di Status Aparte. Gobierno di Aruba, despues Rey Willem Alexander ta atende e ceremonia central di conmemoracion pa 40 aña di Status Aparte y 50 aña di Himno y Bandera. Durante e ceremonia lo tin un ceremonia di bandera unda lo toca Himno Nacional Hulandes y Arubano, sigui pa discurso cortico di Rey Willem Alexander y Prome Minister Mike Eman. Finalmente, Orkesta Nashonal lo lo presentá un programa musikal ku entre otro kanshonnan kansionnan arubano. E seremonia ta den marko di unidat nashonal, identidat i historia kompartí den Reino. Rei Willem Alexander lo bishitá e Kompleho Olímpiko Nashonal, tambe aya na Sabaneta. Einan tambe E lo bishita e Piscina Olimpico Roly Beslek. Aki lo papia cu landador y representantenan di deporte di natacion Arubano y lo haci un acto simbolico di inicio di construccion pa un piscina nobo di warm-up, cual lo construi cu apoyo di Federacion Internacional di Natacion. Durante bishita, deportistanan lo duna demostracion cortico di diferente disciplina di natacion. E bishita ta subraya importancia di deporte, desaroyo di talento y infrastructura deportivo orienta riba futuro pa Aruba. Tambe na Mariniers Kazerne, merdia, Rey Willem Alexander ta bishita Mariniers Kazerne Sabaneta y ta subi a bordo di un stationsschip di Marina Real Hulandes. Durante un briefing a bordo lo trata e situacion geopolitico den region y e rol di defensa den Caribe. Tin atencion pa seguridad y cooperacion den Reino. Den marco di combersacion tematico riba tema di turismo y inmigracion, Rey Willem-Alexander lo papia cu e representante di gobierno, ciencia, sector empresarial y organisacionnan social. Durante e combersacion riba turismo, e enfoke principal ta riba e balance entre desaroyo economico y sostenibilidad. Den combersacion riba inmigracion lo trata tambe manera mercado laboral y integracion. Despues, Rey Willem-Alexander lo bishita Urban Pocket Park na Eddie Smith Boulevard. Aki e ta ricibi splicacion ariba e iniciativa pa mas berde y desaroyo urbano sostenibel y ta papia cu hobennan ariba nan envolvimento cu naturalesa y sostenibilidad. Rey ta haci un acto simbolico di planta un mata nativo como señal di atencion pa mas berde y futuro di Aruba. Pa clausura su bishita na Aruba, Rey Willem Alexander lo bishita Centro di Bario y Deporte Dakota. Aki e lo ser reconoci cu Stichting Movimento Ta Bida, ganador di Appeltje van Oranje 2024. E fundacion ta traha pa mantene adultonan mayor activo y socialmente involucra na Aruba. Durante e bishita, Rey lo papia cu boluntario y participantenan ariba nan actividad y nificacion di esaki pa comunidad. Como clausura, naturalmente, Rey Willem Alexander lo bay Corsou y lo bishita un anochi na un lugar cultural di encuentro Na Kòrsou, aki lo hiba kombersashon ku representante di komunidat lokal riba kon nan ta eksperimentá e tenshonnan entre Merka i Venezuela i e konsekuensia pa region. Esaki ta informashonnan pa ku e bishita di Su Mahestat Rei Willem Alexander i ku manera bo mes por mira riba kaya. Tin hopi preparashon, hopi preparashon dilanti di bestuurskantoor, dilanti di Cocolishi, dilanti di bestuurskantoor. Ya kaba bo ta mira ku di henter fin di siman i awe ainda tin hopi trabounan andando, preparando pa e okashon aki pa nos selebrá 40 aña di Status aparte y 50 aña di Aruba su himno y bandera. Y akinan ta caminda cu oficialmente prome di januari, medianochi, despues medianochi, ta tin e actonan oficial unda Aruba a drenta como pais autonomo den Reino. Y riba caminda, ayera tambe, por a scucha sirena den henter playa tur caminda bay te pariba, pabou, links, rechts, tur caminda. Y por mira tambe e unidadnan di polisnan motorisa, e Van of e auto cu probablemente a wordo usa awo como si fuera ta e auto di transporte di Su Majestad Rey Willem Alexander. Esaki ta recoridonan cu nan ta haci, ta trainingnan cu a tuma lugar ayera, awe y preparando y e bon ta y hendenan ta comenta mare tur dia Rey por bin. Pasobra asina ta drecha tur kaminda. Te men, nan tin, e tin ku bai pasa den Bernastraat, segun mi, nan a kore bai regla basha un kas abou ku a kima dianan pasá. Tur kaminda di verfment di asera, ku kiko, ku tapament di burako, etsetera. Kaminda, kaminda Rei Willem Alexander lo pasa, e ta kere ku Aruba ta un pais rico. Aruba ta, Aruba ta un pais hopi dushi. Dushi pa biba, trankil, pero bo mes sa. Tur biaha ku e yega, nan tin ku prepará e áreanan mas bunita posibel. Pero mi ta kere ta bon bon leu leu si ta bon pa saké un tiki for di e ambiente di e ruta prepará, tur e mata drechá, tur geverf, tur buraku tapá. Pa e pasa tambe bo wak otro áreanan tambe ku mester di atenshon. No solamente e partinan, no habi tapijt kòrá so. Laga e kan un tiki tambe den otro áreanan pa e tambe wak ku no ta tur kos ta bon bon na Aruba. Tin áreanan ku ainda falta atenshon i no solamente dilanti bestuurskantoor ku tur e fermento aki, ku tur e drechamentu, ku tur e ruta, etcetera. Nice loke ta wòrdu hasi, pero mi ta kere ku P'esei e hendenan ta komentá, ora mira tantu trabou ta tuma lugar, nan ta bisa mare tur dia rei por bin Aruba. E ora henter Aruba ta wòrdu drechá. Esaki ta komentario di hendenan den komunidat. Awor tambe tin un programa ofisial. relashoná ku 40 aña di Status Aparte i 50 aña di Aruba su himno i su bandera. Abo ta interesá di bai tambe den e área di Kokolishi, den e área dilanti Bestuurskantoor kaminda e seremonia lo tuma lugar? Ya kaba e parking lot ta full será. Full full será. E lo keda será awe i mañan pa preparashonnan ku ta tumando lugar pa ku yegada di Su Mahestad Rei Willem Alexander. P'esei, mi kier a kuminsá na bisa bo ku djaranson diesocho di mart, for di ocho or di mainta tin movishon kaba, anto Su Mahestad Rei Willem Alexander lo yega ocho or i binti. Si abo e dia ei ta bisti bo shirt di Marichi Prente, por ehèmpel, dal bo shirt di Marichi Prente ku bo por haya na Giselle p'e mesun preis ku na Marichi, me un shirt nechi ku diferente diseño, bo ta eskohe uno. Awe mi a miti un bistí, bo mi por wak aki, mi tin un bistí kinanan, bo ta haya nan diferente koló, diferente diseño. Si abo ta interesá tambe, ante ora ei, ocho di binti, mi kier informá bo, pero bo tin ku bin mas trempan, pa asina bo haya un lugá nice, bo ke topa ku Rei Willem Alexander, bo ke mir'é di serka. Ante ora ei, mi kier a bisa bo ku e lo yega pa ocho di binti di mainta. Ocho di binti e lo yega, ta bai tin inspectie van de gewapende wacht. Esei lo bai ta ku e soldatnan pasobra esaki ta algu ku naturalmente den aña nobo di parlamento, gobernador komo representante di reino di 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 rei na Aruba ta hasi, pero awor ki rei mes t'ei, e ta take over mesora i tambe ta bai tin ocho di mei ta bai tin apertura di seremonia, ocho di binti e lo yega, ocho di mei lo tin apertura di seremonia. Tambe tin e ceremonia di bandera, izament di bandera, e e himno lo wordo presenta, Aruba Dushi Tera. Tambe tin tambe un orkesta nacional y caminda señora Maybelline Arends Cruz lo bai dirigi e orkesta aki. Ke men, segun mi, e tabata tei kaba fo'i tempo ku nos a selebrá nos Dia di Himno i Bandera i nos dia nos a selebrá Status Aparte. Ke men, Maybelline Arends Cruz ta bai dirigi e National Orkest en Koper Quintet Orkest. Ke Koper Quintet Orkest. Esei e ta bai ta i ta bai dirigí dor di Maybelline Arends Cruz. Despues ta bai tin tambe e e e militarnan lo retirá. Ta bai tin tambe hendenan ku lo hiba palabra, den e kaso aki Su Mahestad Rei Willem Alexander i tambe Minister President di Aruba. Nuebor ta kuminsá E culturele aubade. Menes conoce tempo ayer nos papia di aubade. Esaki ta e celebracion, e aubade. Y tambe tambe tin e presentacion di e orkesta pa un grupo di potpourri. E ta un grupo popular di Aruba, cu canticanan popular di Aruba. Caminda e coro dirigi pa Maybelline Arends Cruz lo ta, lo tey. Tambe tambe tin baile y canto. Tambe tin cu Edwin Semeleer, Abo So di Padu Lampe cu Dazzling Dancers. Tambe tin tambe momento di poesia prepara cu Tasho, Gillian Grossa y Pierre Coleman. Y cantica tambe di Giney Semeleer, Fiel na mi Aruba, Y ta un cancion original di van Lorena Schwengel, ok? Di Lorena Schwengel e cantica ta, pero Gineidy Semeler lo presenta esaki. Mas despues ta sigui baile tambe di Marialice Faro, Isla Bonita, Isla Stima. Cancion ganador 4 pa 6 aña di festival Un Canto pa Aruba Su Himno y Bandera 2026 cu su bailadornan, su, su eh, bailadornan si. Y tambe ta bay tin musica y baile cu Edwin Semeleer, Aruba Home Sweet Home, cu ta un cancion di Jossie Brokken den feliz memoria. Tambe cu dos steel pen cu artista Jobriel Laclay y Nivlen, Nivleen Laclay. Tambe ta bay tin baile akinan durante e ocasion aki. Y ta bay tin e baile final caminda Edjean lo presenta Fiesta den Cunucu di Jairo Everts, Buchi Cunucu. Tambe cu ta un cancion Fiesta den Cunucu di un cancion di Jairo Everts y cu ta bay ta tambe. presenta ku bailenan di Dazzling Dancers. Despues ta bai tin e defile di Fly By pa nuebe ora i 55, ku bai tin di un ora i mei kompleto di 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 selebrashon dilanti di Bestuurskantoor. Lo sera tambe ku e e e Koper Quintet Orkest pa e defile i despues tambe un flyby di dos helikòpter ku lo bai tei. Dos helikòpter. Esaki ta parti di e siere di selebrashon kaminda Rei Willem Alexander lo tei te ku dies or, probablemente lo tei, nuebe ora i 55 ta bai, helikòpter lo bai tei. Tur esaki ta parti di e preparashonnan ku ta andando na e momentonan aki pa ku e presensia di Su Mahestat Rei Willem Alexander. Ora bo ta pasa dilanti dilanti bo kantoor ya caba bo ta mira tur e e decoracionnan, matanan na banderanan di Aruba cu Hulanda, pues ta un cos completo ta loke ta bay tin y abo tambe por ta ey presente y no solamente abo ta ey presente pero bo por celebra durante henter dia e celebracion di nos dia nacional. Wak pa bo no perde e ocasion special aki. Anto kedando den loke ta e celebracion di nos dia nacional, e mi kier a cuminsa na bisa bo tambe cu na ademas cu bo por haya bo shirtnan na Marichi Printing y shirtnan na Giselle na Noord etcetera, bo por pasa tambe na Shaba Pastry. Dikon? Pasobra wak esaki ta djis pa bo wak bandera di Aruba. Bo skuchi, mi kome ainda pasobra mi kier a mustra bo. Masha dushi mes, kuki lerchi tambe tin. Tur esaki bo ta haya kos dushi. Bai awo mes. Si bo tin gana di kome, bira. Anto bo ta haya tambe ku pasa imagennan pa esaki tambe tin, esaki ta e logo di Aruba tambe traha na kuki, kuki lerchi. Bo ta haya tambe nos mata, ok, e e e watapana of e dividivi, ok, tambe na na kuki. Bo ta haya e tert aki masha dushi mes ku bandera di Aruba. Mira aki. Tur esaki bo ta haya na Shaba Pastry, ku a prepar'é ku mil amor pa bo pasa buska. Imágennan aki ta mustra bo kon e ta. Wak kos aki, mira kuantu kon nan tin, ha? Kos dushi, masha dushi mes. Wak nan aki. Konechi, ha? Kabi sali bai fòrnu, papia ku nan, bisa nan yega. Shaba Pastry, mira nan aki. Kompleto. Buki di lerchi, hopi dushi, manera Speed a bisa, nos tin nos tèt, Aruba, bandera y nos watapana. Dus pasa Shaba Pastry, tin hopi kos dushi pa 18 di maart. Eso, mira nan aki, yega. Mira aki, mira aki, mira aki, mira aki. Hopi bon, hopi bon pa bo saka men, bo ke bo kos dushinan, awe kaba bo por yega. Mi no a come nan ainda. Pasobra mi mester a mustra bo nan. Pero asina ku mi manda mi promé item video den kopi ta habri e koki ku mi ta kumsa kome nan pasobra e kona aki tabata bon. E kuki fresko traha ayera tardi lat. Ta ayera tardi lat mi a bai pasobra mi a bai saborea un super di mespel anto e ora mi a pasa mesora mi a mira e konan aki e koki a trek mi atenshon mesora. Kolo bunita. Cookie etcetera etcetera. Men nan ta warda ariba bo. Pero ta bai tin mas preparacion, ta bai tin mas preparacion. Um, ta bai tin, eh, por ehempel tambe, um, esaki te? Es un di video? Ta bai tin tambe, aparte di esei, un, un presentacion cu nan ta bai tin, eh, nan mi wak mesora pa mi mustra bo, e number dos cu mi tin enanan, y Mi wak aki mesora pa mi no hera ku mi tin ku mi tin ku anunsiá si un di tres komposishon nobo ku Chicas Gaiteras ta bai lansa mañan diesshete di mart na Carnival Village kaminda e evento ta dediká na nos himno i bandera. Prome Minister Mike Eman a primintí el a kumpli. El a trese Marion Maduro i Dòkter Moira van Les ku nan lo tei e anochi ku tres komposishon nobo ku no ta gaita, ku no ta gaita, pero den género di nos kultura. Ban selebrá nos Dia Nashonal kuminsando ku e evento mañan anochi na Carnival Village. Ke men, ya bo sa, nuebor mañan mainta e ta wòrdu lansá riba e Facebook i ya kaba nos tin e primisia pa bo i mi ke manda un preview pa bo sa ki tur ta bai tin mañan, mañan na e selebrashon na Carnival Village. Y artistanan local, hendenan cu a marca historia den gaita, cu awor aki a pone tres composicion cu lo bay worde presenta un anochi di cultural na Carnival Village, pasobra e celebracion a enfoca tambe den un area importante di Aruba cu ta San Nicolas, caminda e tabata, el a contribui grandemente na economia di Aruba. San Nicolas ta un area dushi, San Nicolas ta un area cu Aruba no por lubida hamas. Hamas y cu un dia mi ta spera cu bo bin bek manera antes e tabata ta tambe caminda eynan e placa tabata lora anto miyones tabata lora danki na San Nicolas pero e presentacion ta bay ta mañan mi ta daba un preview di tur loke ta na caminda cu e dos artistanan aki. Nos bida baranca, perla den lama, te joya precioso, isla encanta. Oh mi dushi tera, patria tan stima. Den tur bo grandesa bo ta ser honra. Ki bunita ta mi isla ku su playanan bunita, úniko den mar Karibe ta mi opinion humilde. Ora ku e dia terminá, un baha di solo ya bo sa. Wak anochi tur e streanan ku ta iluminá nos shelo kla. Ki presioso ta mi isla ku su playanan bunita, úniko den mar Karibe, ta mi opinion humilde. Bolbe ban den tempo y laga nos recorda Ora cu ta tin fiesta den nos cura Ta e cahi orgel tey pa anima Tur famia tabata hunto pa disfruta. Hende homber ta bebe boys, hende muhernan cu nan cucuy. No por falta e bolo preto, ta cos di smaak. Pista di baile yen y un hende kier bay cas. Te cu e kloknan di misa bati, bati seis or. Nos cultura y nos tradicion mester mantene y aprecié. Como yu di tera un apelacion. Carga Aruba den bo curason. E lo ke promove y pase p'e proximo generacion. Recorda pa semper nos baluartenan, e fundeshi di arte cultural. Te orguyo di nos isla, un ehempel di cordialidad. Ke men Aruba esaki ta nos artistanan lokal ku lo bai haya ku lo bai duna presentashon tambe dia diesshete di mart esta mañan. Riba invitacion tambe di Prome Minister cu esaki ta integrantenan di Chicas Gaiteras. Men aki rato mas laat den final di nos noticiero nos lo presenta esaki un bia mas. Mañan tambe cuarto pa dos mañan cuarto pa dos nos ta bay tin akinan den studio Mimi Rosel Coleman. E ta bin hunto ku su, segun mi ta su nieta, i nan tin un documentario ku nos lo bai los dos or di merdia. Prome ke sei, kuart pa dos, e lo bai konta un tiki mas ariba historia aki. I ku un historia masha interesante mes. Algo ku ta data di diesnuebe sero tres. Imagina bo, pa nos a yega awe na un pais outónomo. E gritonan no a kuminsá ayera. E gritonan pa Aruba lòs entre otro for di Kòrsou e tempu ayá a kuminsá i a kaba for di aña diesnuebe sero tres. Anto tur e historia aki ku ta dokumentá lo bo bai haya un splikashon di dje i e dokumentario dos or na momento ku nos sera nos notisiero nos lo lòs i ta importante pa abo tambe vòlg esaki. Aruba su historia no ta kos pa lubidá. Ku entrevistanan masha importante. I mañan dos or nos lo pasa esaki despues di splikashon ku Mimi Rosel Koolman lo duna i nos ta benda e momento ei despues di dos or en kadena tambe ku Radio Boguia pa bo ta lo bo mira akinan huntu ku nos riba bintikuater ora pero tambe lo bo skuch'é via Radio Boguia 88.9 FM. Nos ta yando kehonan di algun hende ku ta bisa ku ban di EPB Hato, kaminda brug di EPB ta Hato ta, bo sa tin un brug, no? Bo ta pasa bou di brug ora bo ta bai nort, ora bo pasa bai sali for Paradijswijk e bandanan, sali for Kaya Frere Alexis, bo ta pasa bou di brug, sigui bai direkshon di EPB Hato. Awel den once tardi resientemente nan a mira bou di un mata un homber ta para einan ariba e ruta pasobra banda e brug bo ta bo e ta manera un un area ku bo por kana. Anto mester bisa ku nan a topa ku un hòmber i nan a nan karson bahá. No sa kiko ta su intenshon. Anto ta pidi pa outoridat etsetera den kare di seis or. Wak kinan hopi hende ta kana no pasobra tin manera un area pa bo kana òf kore trein etsetera. Anto einan ta kaminda ku nan a topa ku un persona karson bahá i no sa ku ki intenshon e tabata tin. P'esei ta bon pa si den e kaso aki outoridat por tira un bista, pasobra e ta preokupante. E ta kon ku a pasa resien i nan ta pidi pa por fabor si outoridat por tira bista ariba e asuntu aki i si abo mir'é tambe tuma kontakto ku polis mesora. Semelestraat Nos a haya e grito di e comunidad, nos a haya e grito di e comunidad caminda ta bisa cu e caya ta hopi sushi. E caya ta hopi sushi y tin matanan ka cay, tin areanan peligroso, hende no por cana, etcetera, pa bay sea compra cos na supermercado, etcetera. Pero mester bisa cu Awe trempan, nos amigunan di Bureau City Inspector ku ta masha atento pa keho di pueblo a reakshoná. Nan a mobilisá mesora ku un plug, nan a mobilisá ku un plug, anto mi kier a informá e komunidat di Semeleerstraat, Kasan di Pueblo na Nort, ku nan kaya ta limpi atrobe. Nan kaya ta limpi atrobe, nan área ta limpi atrobe. I mi ta spera ku e keda mantení asina tambe i tene e komunidat kontentu. Mata ku tabata kai ya a wòrdu lantá i kòrtá. E no tin ya e pasada ta liber atrobe pa boso por bai supermerkado na pia bai kumpra loke boso mester. Esei ta Semelestraat. Tambe na Irenestraat ya pa algun dia kaba ta drentando algun keho ku nan ta mira kosnan ku no ta normal den nan bario, den klip. I esaki ta un persona ku ta drumí patras di e kasnan di Irenestraat, patras di e kayanan òf patras di e kasnan den Irenestraat ku ta ku ta end up ke men memei memei di Beatrixstraat ku Irenestraat. Patras dje kasnan di Beatrixstraat, patras dje kasnan di Irenestraat. Aparentemente, nan ta bisa ku un persona ku tin problema ku adikshon, nan a yama mas ku un siman pasá kaba, dos siman pasá, Stichting Huntu. Pero te ainda, aparentemente, Stichting Huntu no a yega pa atendé ku e problema. I ke tu bai ta mira e persona aki ku tin un problema di adikshon. Ta bentá einan i ta drumi etras i bo mes sa, kaminda ku tin hende adikto ta biba i sin plaka, lógikamente nan ta buska ku e hasi ku no ta bon pa asina sasia nan set pa ku nan problema di adikshon. Esei ta net patras di kasnan na Irenestraat of patras di kasnan di Beatrixstraat. I ta pidi atenshon pa por fabor e instansia ku nan a yama ku ta stek den huntu pa bin tira un bista i wak ki tur bosonan por hasi pa atendé ku e problema aki. Nos ta hayando un problema ku awor aki aparentemente gobiernonan no ke realisá òf ta bira òf ta sera wowo pa e problema. Aparentemente nan mester por a mira e koki. Mi ta kere ku mester tin gobernante i mi no sa si nos amigunan di ata tambe ta hayando keho òf ahata di e fenomeno aki ku nos a trese algun biaha kaba. Ademas ku nan ta un peliger riba kaya. Nan a bira woki un, un problema tur caminda den e area di hotel, brother. Ora bo chance pone pa mi. E, esaki ta stepnan. Esaki pa djis pa bo un ehempel. Cuanto di e konan aki tin mas ku como 300 di e konan aki benta tu caminda. Unda ku bo pasa den e área di hotel, bo ta haña nan riba kaya, bo ta haña nan poni kon ku ta, awoki ta scooter, ta ta nan ta kore manera loko ariba karetera. Ke men, shownan, bosonan, mi ke men komo gobernante, wak koke pará na entrada, bo bo bai hadi kurari, kon ku ta pará riba kaya, bosonan no ta realisá ku e koki a bira manera un un kanser den e área di hotel. Ke men un kompania ta habri, Paskel ta habri un kompania i ta i ta parker di mes dip of day away. Boso nan ta asina boso ta parti permiso pa loko sin bai wak si ainda tin luga pa mas? Ta ken ta fixa kon aki? Ken nan ta sponsor nan stranhero di kampaña of kon e kon ki ta bai? Splika mi kiko ta pasando ku tin tantu dje konnan aki para ariba tur kaminda rònt di hotel Un ta koe mira. Anochi bo por pasa, bo por kana, nan ta para nan riba kaya. Nan ta para nan hisa benta riba kaya, paso ya, bo a yega kaminda mester a yega, mira djis benta, bera ke ko benta unda ku ta, tòg e doño, e doño lo bai e tin su GPS riba dje, e sa unda e ta, pa e bai charge di nobo, pone un otro i bai ke sinan. I korementu manera loko. Por ta e ta un negoshi. Pero e ta un negoshi peligroso y el a cuminsa bira un molestia. Ta tin un compania, awor ke parce tin tres, cuater compania y cada un ta parkeer shen di e conan aki riba caya, awor ke hasta scooter, awor ami ta yega cu un Harley Davidson nechi asina aki, pasobra mi a dicidi cu mi ta bay come awe na Old Fisherman cerca mi amigo Pimienta aya dilanti Playa Linda. Mi a dicidi cu mi ta bay nan, mi ta yega cu mi Harley, mi ta pari riba cera. Pasobra mi ta dal un comí un rato, pasa un rato, dos ora, dal un comí, bishita Richinel Williams den cushina, combersa cu nan un rato, dal un bon comí, un bon, un bon aros cu mix, un bon paella cu nan tin pa bo na, na Old Fisherman, banda di Playa Linda. Anto mi ta para mi broma nan. Ta pasa mi amigo Western Police of Randall Trump of Pearl Charles di Strand Of Raquel Ras ku nan tur ta pa bou ya, anto nan ta pasa, nan ta wak mi brommer hali por a inanan, pasobra mi a bai saborea un kuminda. Ki nan ta hasi? Nan ta baha. Nan ta baha pasobra nan ta bin chèk di ken e brommer ta ku ta riba sera, pasobra bo no mag. Bo ta komprondé? E ora mi ta haña un kayente. Mi perla di North Pearl Charles ta bin na mi un kayente, of Randall, mi amigo ku ta gusta para mi pa na mi but, tambe lo bin buska. Wester, nos amigo, ta bisa mi por ta Speed, hala e koe dje nan, of e ta na mi un but, mi no sa. I Raquel lo warda mi paden si mi haci facioso, pasobra e ta hulpofficier, anto e lo bisa mi si bo ta keda of bo ta bai. Ke men, tur esei ta por pasa, pero esei ta kumi ku ta para un hali einan pa mi pa mi bai dal mi komi. Awor e konan aki ta free for all ruman. Bo kon ta para nan unda ku ta riba sera den Mi ke men bosonan komo gobernante, ken ta responsabel pa e konan aki? Ahata ku ata, bosan no ta hayando keho di e konan aki di hotelnan? Pasobra nan ta bai te paden laga nan bentá Den porta di lobby. Den porta di e lobby. I asina riba tur kaminda pará. Kòrda bo, e turista kaba yega kaminda ku nigu yega, e ta wòrdu te laga e bentá. El a bai. Bo ta nan pará na entrada di Hadicurari, bon bo pasa, bon bo kiko, eh, na pia bo no por drenta, pasobra tin un hefboom, pa e autonan ku mester drenta of sali, i despues nan ta par'é den e parti kaminda hende mester pasa. Awor tin hasta scooter. Awor tur hende mester paga motorrijtuigbelasting. E hendenan aki ta kore riba kaya tur kaminda. Awor ki hasta e scooter ta move riba kaya, Mi ta mira ku tin Sin numero. kompanianan ku ta hür nan ku turista, pero aparentemente nos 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 leinan ta asina bieu, antikuá, ku mi no a mira ni mep, ni red, no eh, no esun di esun di Andin, komo se yama? PDR. A por. Por. Andin a bira minister di hustisia ku por. E no a logra hasi nada pa e problema aki. Oké? Despues ya e problema ta ta presente caba. Mep tampoco. Mep a bin, minister di Husticia, minister di Husticia, e no haci nada. Awoki avp ta na mando, meneer Dowers, bo wak e koki, mi ki ben, nos leynan ta bieu. Parlamento ta na soño? Mi pregunta. Parlamento na soño pa modernisa nos leynan di trafico? Pa boso drecha e kos aki, e koke bira manera un kanser ban di hotel shonan. Kanser, a bira un kanser. Tur e konan aki pará, kon ku ta, unda ku ta, i tur ta hasi uso di kayanan di Aruba i ningun ta paga motorrijtuigbelasting. Esei tambe tin. Pasobra si bo kumsa kobra, nan ta hasta parkeer konan pa pa pone bisikletanan, tur e areanan, bo por haya un tereno nan. Nos por amplia parke lot di banda pa auto, nada di esei nos por hasi. Mi tin amigonan komersiante arubiano ku kier invertí pa traha parking lot, no ta haya permiso pa hasié. Pero e hendenan aki sí ta yega para tur scooter, tur step, unda ku ta. Anto e kon aki bo ta kere ta bunita bista? Aboso komo gobernante ta haya ku koki ta un bunita bista? Splika mi. Wak kos aki? E koki ta un bunita bista? Por ta baboso. E ta un negoshi si, pero un hende mester pon plaka pa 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 haya tur e permisonan aki. Paso si abo komo gobernante ta pasa den área di hotel anto bo mira e konnan aki bo ta bisa, Ma ta kiko esaki ta? Esaki ta kai 100% bou di Minister Dowers. Awel, e ora E parti di husticia y e parti di transporte publico, tur dos ta resulta bou dje. Dus, manda nan subi un biaha caba, e koki nan si entrevista Wilfred Hart, ex inspector di polis, hefe di trafico pensiona awendia. Nos a papia cune añas pasa y ya añas pasa el a bati alarma cu mester adapta nos leynan di trafico y pone ordo riba reglanan di trafico. No solamente unda nan ta para, pero tambe nos a traha bunita linear park ku fietspad unda ta determina unda ta bisikleta, unda ta brommer, unda ta hende ta kana. No tin es so tin kaminda awor ku nos a traha tur e Watty Vos Boulevard grandi nei, nan a pone kaminda pa hende kana, hende ta kore bisikleta, Pero nan no a kabi regla kaminda e bisikleta ta krusa riba kaminda. E tin i pa trafiko tene kuenta kuné. Asina tin mil i otro situashon mas ku meresé un hende ku ta bisa boso kiko mi ta bai modernisá tur e leinan aki di trafiko i di transporte públiko. E kòne ki ta kai bou di transporte I públiko. eléktriko, pasobra aparentemente nan ta man'é djaka. Nan ta buska konsehero legal, konseho legal, anto nan ta bisa No, ta ku koriente ta. e ta koriente ta, anto e ora e ko, pero outo eléktriko ta paga motorrijtuigbelasting. Auto eléctrico ta paga uso Menos, di pero ta carretera. paga. Paga menos, hopi menos. Shei bin diferencia mi no ta hera. Anto e ora ei dikon esakinan bo paga. Ora ku nan kumsa paga, kobra 50 heldo pa kada un pa aña, bo ta wak kon bo ta bo ta bo ta mengua nan mesora. Bo ta wak kon e gasto e e kantidat ta baha. Pasobra mester kumsa kobra nan. Pero mester bin un regla tambe unda ta para nan. Bo no por duna e kompanianan ki permiso pa operá i nan no tin un adrès kaminda ku e e vehíkulonan ki ta bai wardá. Bo no por hasi uso di karetera públiko pa bo traha sèn pa bo hasi negoshi. Esei ta awor. Pasobra esun ku kumpr'é e ta bin e ta kohe sinkuenta para nan banda di hotèl. Unda ku ta anto el a bai laga nan. Atardi anochi ta pasa buska nan pa e e e e segun mi nan tin ku. Charge nan. Charge nan, pero nan nan tin nan, nan tin hopi, nan hopi tin un grupo ta charge, nan ta bai djis cambia nan. So nan tin GPS pa nan, nan sa precies unda nan ta, nan ta pasa peki nan. Pero bo no por pare unda cu ta. Anto e ora bo mester duna but sea na e turista of na e doño di negoshi. Entonces abo ta traha placa, bo ta usa bo core bo pick up binticuatro shete bo bo piki bo coroto ora nan gabi us'e bai warda na bo cas. Y nan ta riba caminda manera nada. No, y awor ki mi ta wak nan ta core. Nan ta bin ke kone kita playa no. Ta ete den bandi wafne tu caminda benta kan caminda. Caminda zigzag kore ambo. Anto bo bo dar un pito nan ta saka dede pa bo. Imagina bo. Na Miami bon pa siko aki, na New York tampoco. Pero anyhow, ban wak kon ta bay hasi e kos aki pasobra si bosnan kumsa hasi lihé, boso komo politiko, parlamentario, boso lanta fi soño, bin ku kambia e lei di trafiko etsetera, bo tin polisnan ku ta den parlamento, Rocco Chong, abo ta na soño, bo ta ta minister di hustisia. Bo hasié. Bo no bo fundete pa e problema aki. Awel ta ora pa bo hasié, kumsa presenta un lei hunto ku avp etsetera, Edward Pieters, bo tambe. E konan aki ta un problema, e ta bira un kanser den e área di hotel. Wak koke, awor ta hasta scooter tin awor. Anto niun tin number riba dje. Nada. Ora bo kumsa kobra setenta of shen florin pa aña, shen florin pa aña pa kada un, pasobra bo tin ku kambia e, pasobra segun nan, en nan ta bin ku yen, yen teknologia. Duwen van di kiko ku mester ta un elektrische, mester kiko. Tene ki ta un motor e tin. E tin un motor. Si ta motor gasolin, si ta diesel, E tanten ke ta gas of kiko ta. partisipá riba karetera den tráfiko Ku e un tin motor, ku paga. ku un motor, pasobra tu motor e tin. Niun hende ta hasi esfuerso pa push'é. Ta e motor ta push'é, ta mene ora e ta un vehíkulo ku ta bo por bai riba kaya kuné i ora e tin i hasi uso di karetera e tin ku paga su belasting. Pasobra awor ki ta fiesta i mahos bista. I ningun hende reakshoná. Mi ta puntra hendenan di Ahata i Ata i di hendenan aki si nan ta hayando keho i si koki ta normal. Si nan si nan ta haya ku esaki ta e e versiering di e área turístiko. E versiering e pa nos pa nos pint'é nèchi òf pa nos dòr esaki ta e adòrnonan ku mi ami kaminda e scooter ei ta. Wak e scooter bèrdè ami yega ku un hali pa rinan. Ma nan a bisa bo nan ta bin kima un but. Parece que nan ta para, nan no ta paga ni motoreta belasting, nada dje kone. Nan no ta paga. Pero bon wak. E fiesta se sigui. Bo mesa Aruba ta free for all island. Nada di one happy island mas. Adema, el a, el a, un, a agrega un frase mas. One happy island, one free for all island. Esei e ta. Pero laga nos bai continua pasobra e fin di siman ki, y fin di siman no, siman ki memei aki Djaranson ta dia nacional y un lugar dushi pa bo disfruta ta na Gloria. Y pesey nos amigo Julio Rincon no por keda sin bishita nos pasobra nos a bis'é wou bo yega, wou bo yega, wou bo tey pasobra Aruba ke sa ki tur tin aya na Gloria. Kon a bai? Kon a bai Speed? Bon tardi, bon siman. Kon a bai Patrick? Bon bon. Kiko tin? Kon kiko nos dikon nos tin ku bai Gloria? Dikon nos tin ku bai Gloria? E siman aki. Ah, sigur ku si. Gloria ta e lugar pa un i tur, no? Lugar pa famia. Nos tin pa grandi, chikito, tin kuminda, bebida, tin lugar pa muchanan hunga, tin movies tambe, ku por sierto, dia diesocho, e djaranson aki, ku ta dia di fiesta, Himno di Bandera, movies ta bai habri mas trempan tambe. Men esunnan ku e mayornan ku ta deseá di bin wak un pelikula ku e muchanan, for di un ora i mei kaba, movies ta habri. Men nos tin pelicula pa mucha, pa grandi, ker men tur ta bon bini. Y tambe sin lubida riba Olive Garden cu PF Chang's, manera mi a menciona caba siman pasa. Nos tin e na Olive Garden nos tin e create your own pasta. Y na PF Chang's nos tin naturalmente cuminda um, manera nos conoce, nos tin e bowlsnan cu ta e lunch bowls y nos tin e senior bowl tambe cu ta special pa personanan di 60 plus. Y riba djaranson aki cu bo bisa Feliz Dia di Himno y Bandera bo ta haya un free draft beer, chel of balashi, cua bo ta scoge. Men. Cos completo. Completo. Esey ta cos Di ki ora pa bo stan tey caba? For di ki ora bo cumsa yega na Gloria? For di djesunor. Djesunor y mainta restaurantnan ta habri, PF Chang's, Olive Garden, pero si bakery, Starbucks ta habri caba for di shet or y mainta. Shet tor di mainta. Ke men e dia bo bata, bo por kumsa e dia bon. Si abo ta bai por ehempel na e Aubade, ante e ora bo pasa shet tor, buska bo Buska bo koffie, koffie of bo despues kos bo bai dushi, bo pastechi, i bo pa bo bai kroket. pa bo bai parker dilanti di bestuurskantoor pa bo mira rei yega ocho di binti. Korektamente. Pasobra bo tin ku bai trempan. Si, si, si. I despues ora bo kaba, bo ta bai kaba ku hamber. Bo ta Anto ora pasa ta kome net tambe. bo bai abou, pa djesunor bo yega haya PF Chang habri i tambe Olive Olive Garden. Garden i bo ta bisa bo Feliz Dia Himno Bandera i bo ta haya bo free. Draft beer tambe. Serbes ta cuminsa lora. Balashi of chel. Bo ta para na bar keda bisa na henter dia felis di himno di bandera. Sí. Grab'é, grab'é asina aki, pon'é la ke keda ripití. E ta un kos kompleto, ta bai tin, anto ademas di esei bo por pasa rato dushi eyanan, ta bai tin selebrashon, ta bai tin hopi kos dushi tambe ku lo bo pasa rato hopi hopi ameno na Gloria i bo bin kome, ke men i tambe bo bo stena pa traha no? Korektamente, si, siman nobo, dia nobo. Mester imagina pa traha pasobra. Nos ta creciendo, correctamente. Nos ta creciendo na The Movies. Nos tin un, un sala, manera menciona siman pasa, nos tin un sala di VIP extra y nos ta trahando riba un otro mas. Okay. Kier men nos ta bay tin mester di diferente personanan cu kier join e team di Gloria y The Movies. Tur hende sa un compania stabil. Parti di Metacorp tambe, kier men nos tin diferente beneficionan, salario sigur atractivo. Kico bo sta buscando? Na movies nos ta buscando supervisor, waiter, runners, cashiers. Pasobra dor cu nos ta ampliando, kier men einan nos Sea tin. full time of part time? Sí, nos tin diferente full time y part time. Kier men ta e ta varia. Pero esey nos por bisa nos tin algun cu nos tin nos ta menciona, tin otronan cu personanan por nan ta welcome pa manda nan CV na hr at themovies dot away y tambe riba e pagina di Gloria, gloria dot away. E nan bo por bai na contact us y tin un un parti cu bo por pone bo Solicita. si bo por solicita dus bo ta upload bo CV enton nos ta haya e mail y nos ta tuma contacto e ora dependiendo na unda e ta e persona ta fit y kico e ta desea tambe e interes ke tin pa e trabou. Ok, hopi bon. Ke men bo mester trabou anto eh bo por yega trankil of manda nan un Mail. Un mail tambe. Correcto. Y nan ta contact bo si bo tin interes pa traha sea full time of part time. Correcto. Tin lugar pa traha Na na Gloria. Movies y na Gloria tambe. Sí, Doce sí. lugar pa bo join y ta cay bou di e dak di Metacorp, cu ta un compania stabil, cu hopi compania na Aruba y asina bo por crece tambe den e compania aki. Y by the way mi kier a bisa bo, mi ta bisa bo djawo caba, cu otro aña Otro aña, ok, diesocho di mart, Gloria ta bira ainda hopi mas grandi pa loke ta Dia Nacional. Correctamente. E próximo celebracion di Dia Nacional, prepara bo pasobra e ta bira parti di un dje recoridonan mas importante di e celebracion di Dia Nacional. Sigur cu si. Boso ta, boso keda pendiente, pasobra nan ta druk druk, si bo pasa nan bo ta wak cu nan ta trahando. E ta un ko grandi ta bai bini nanan ku ta bira un atrakshon hopi grandi no solamente pa lokal pero tambe hopi grandi Pa turista. pa turista. Sí, sí. Esei e ta bai ta. Korektamente. I ta p'esei mes nos ta ya hasi un yamada tambe na tur ku kier traha, ku tin gana di traha. Mester. Trabou tin, kier men. Trabou tin. Nos ta ekspandiendo, dus nos ta looking forward na personanan ku kier join e team di Gloria i The Movies, pa asina nos por sigui brinda eksperensia ku tur konosé na Gloria ku ta e eksperensia familiar pa un y tur. Wel Julio hopi danki pa tei. Éxito Seguro dia sí. aki. Bo mesa Jaranson um, tu kos bon pa boso tambe. Thank you, igualmente. Esei ta Julio Rincon, a bin papia ku nos akinan bisando bo ku na Gloria tin selebrashon tambe relashoná ku nos Dia Nashonal. Nos ta pendiente pa nos kolega Godfried Adam ku ta Awe seka ta den nos tambe. Parlamento di Aruba. Awe Parlamento a atendé un reunion ku United Nations Office for Service Projects. Hunto ku Minister Arthur Dowers awe a partisipá na Parlamento di Aruba e avansenan ku ta tumando lugar relashoná ku un konstrukshon di un prizon nobo pa Aruba. Manera ta konosí nos konosé e Sentro Korekshonal Kia na Santo di Patia e ta Nan a habia na sèptèmber di aña diesnuebe nobenta. Pues e tin 35 aña einan ku tur su retonan. Manera bo sa gobièrnu no ta gana premio den mantenshon i dor ku e ta keda serka di lamá, salpeter etsetera, e edifisio a sufri hopi daño. Aparte ku nan a sende na kandela un par di biaha aden etsetera, pero el a pasa den den varios reto i n'e momento aki fe tempu di e gobièrnu di mep kaba huntu ku Andin Baker tempu e kuminsá kontemplá e idea pa traha un prizon nobo i e tempu ei a disidí ku e ta bai ta na Barcadera. Despues a bin kambio di gobièrnu, Hulanda etsetera, e no tin sèn, ken ta pag'é, unda ta finansi'é i pa hopi tempu nos no a skucha mas di e kia nobo. Te awor ku. A bai informá Parlamento di unda e e desishon aki ta. Ki bo ta sinti, Godfrey? Ta gogo di pasa mesora òf ta un un proyekto di hopi aña? Di mi parti tambe un felis merdia, tardi òf anochi den un parti di mundu ku bo so ke ta. Pero echo ta, awor ki bo bisa ta un sorte quick scan a wòrdu traha dor di UNOPS. UNOPS ta e taki di Nashonnan Uní ku a yuda Pont Blanche tambe na Sint Maarten pa traha un plan pa construi un prison nobo, loke tabata altamente necesario. Y bo ta mira cu e necesidad aki tambe a urgi su mes akinan na Kia, mirando con e infrastructura di Kia ta, y nos ta mira tambe potretnan y filmacionnan cu ta bay bin di Kia di e mesun ministerio di señor Arthur Dowers, cual no ta uno beneficioso pa Instituto Penitenciario. No lubida cu nos ta forma parti tambe, pasobra nos ta den Reino, di e Comision Europeo pa loke ta inspeccion di prisonnan, I mester bisa for di algun tempu pasá ya kaba Aruba haña un karchi gel. Pasobra e komishon ei ounke ta unu europeo, nos a forma parti di Reino Hulandes, Hulanda ta partisipe di dje, es desir Reino, i nan ta inspektá e prizòn aki. Esaki a urgi tambe pa bini un plan konkreto pa konstrukshon di un prizòn nobo. Echo ta ku lo bai dura por lo menos kuater aña. Si awor ke mester kuminsá ehekutá e segundo fase, pasobra ki ta un kwekshon awor traha bo bisa, si mester bai ehekutá e di dos fase, ta e fase di haña fondo. Mester di 119 mion dòler pa konstrukshon di un prizòn. I un prizòn manera ta wòrdu konstruí na e momentonan aki rònt parti di mundu, e tin sierto eksigensianan. No ta sorto di Alcatraz bo ta traha, ku e persona pone na riba un isla òf dump nan un kaminda, anto a lubidá riba nan, mirando ku Amnesty International i otro organisashon di Nashonnan Uní mes ta pone sierto eksigensianan pa e ta humano tambe. Di otro banda bo ta mira ku UNOPS aki a bini Aruba, nan a kaba ku e promé fase di trabou i awor aki ta pa gobièrnu bai wak e fondonan, no nan pon e fondo. Sea bo ta bai pidi fiansa na Hulanda òf bo ta wak kuantu bo por saka for di, por ta dje tiki surplus mes ku a keda atras, pero ta riba wak pa e fondo. Anto ora bo haña e fondo, e ora bo ta bini ku tur e plan ku UNOPS a traha, pasobra UNOPS bai wak no ta bai traha un prison, kon ta bai traha el, anto nan ke traha un sistema kleinschalig tambe pa bo ta mas sigur, pa e siguridat di un prison asina aki ta na su lugar tantu pa e personal pero komo tambe e detenidonan. Anto e ora bo ta bai den di dos fase, buska e plaka, anto e ora bo ta bai un aanbesteding. E ora bo buska kontratistanan, pero mester kontratistanan ku por traha un prizòn tambe. No ta tur kontratista por traha un hospital, no ta tur kontratista por traha un prizòn, no ta tur kontratista por traha un hotel, nan mester sertifiká pa esaki. Anto n'e momento ei ku bo ke bai traha un instituto dje taya aki, si nos por yama asina, bo mester bati na porta na institutonan òf kontratistanan internashonal ku tin reputashon, pero tambe ku tin un ISO-klasifikatie pa por traha el'e. E fase nos no yega ainda, awor aki ta e fase di orientashon di e quick scan, manera mi a bisa a presenta awe den Parlamento. Nos tabata ta primeramente na Parlamento di Aruba, kaminda mester bisa ku ya, statenbreed of kasi wall to wall mester bisa ku e plan aki ta unu ku no por diskutí op riba dje i no por ningele. I nos a mira tambe ku partidonan di oposishon ta tin sierto remarkenan Pero no discusion asina fuerte, anto nos a mira señor Rocco Chong tambe cu ta ex minister di husticia kende tambe tabata ta a dirigi prison kia tambe a ya a a a a a bay para na banda di e plan aki. Nos a spera criticanan mas fuerte di parti di partido di oposicion pero nan mi por bisa nan a cede pero nan a compronde kico ta e mensahe di e actual titular di husticia y no por warda mas, no por warda mas y den termino di cuater aña nos a spera cu e plannan aki por wordo concretisa. Manera mi a bisa, señor Dowers ta bastante anima cu awor aki a yega asina leu cu e por haña UNOPS cu por a traha e plan aki y manera mi ta bisa, Si nos no ta ekiboká, señor Dowers a topa e atake aki di Nashonnan Uní na Sint Maarten. Mi sa ku ta den un dje vier landen overleg un bishita ku e lo por tabata teinani, pasobra ta nan ta esnan ku a kuminsá pa konstrukshon di e prizòn na Sint Maarten i e ta dunando kuenta pasobra e konstrukshon ya kaba a kuminsá. Mi sa ku bo tin un remark riba esaki, Patrick. Sí, bon, e ta un, manera bo bisa bo, ta un plan di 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 hopi tempu i. Um, check esaki ba. Un plan di hopi tempo y, y ja, gobierno no tin discusión cu cu ke hacer of no. Mm. E discusión a bin e tempo unda ta hacen. Korekto. So Hulanda a pone un paro na loke ta proyectonan PPP. Sí. Private, Public Private Partnership, kaminda ku sektor privá lo por trahe pa bo, anto huur bo pa 30 aña i despues 30 aña ta bira di bo. Anto di gobièrnu no mester pone sèn adelantá pa trahe. Pero e tempu e para dor ku nos tin Watty Vos Boulevard, nos tin Green Corridor, nos tin hospital i nos tin e sinku MFAnan, tur a bai bou di PPP i e tempu Hulanda bisa no tin espasio pa hasi mas, laga para einan. I e prizon a keda afó. I ta kono ku nos a bisa fe promé ku kampaña tin algun reto ku ta na kandela. E prizon mi ta kere ta esun mas urgente banda di awa i ases ku ta e planta di purifikashon di awa pretu di Aruba ku ta den mal estado. Loke no ta na kandela ainda pero pronto bo ta bai haña hopi mas preshon ta nos hospital ku nos no ni kaba ku e trabounan di renobashon i ampliashon i e ta chikito kaba pasobra Aruba krese. Hopi bia nos na Aruba ta kòrda ku ah ta shen 10.000 habitante nos tin, pero nos tin 1.6 mion turista bin paña ke men riba un dia bo tin mas ku dòbel di bo poblashon I bo tin hende aki ku na ta bira Aruba. malu tambe di vergrijs e proses, bo tin palesanan nobo Tur ku bini. esei. Sí. I nos a kabi legalisá sa kasi 10.000 hende atrobe ku ta tatei pero hopi ku ta bai partisipá hasi uso di nos sistema di di médiko. Ke men esei ta un reto i bo tin nos aeropuerto ku Sí. Ta bai keda kla na binti trinta, pero nos no a konta sinku hotel extra. Ke men aeropuerto tambe mester amplia mesora. Korekto. Ke men bo tin e e e i den esei atrobe Kia i niun hende ke papia di dje pasobra bo no ta gana voto ku Kia. Bo no ta gana voto ku Kia, pero un kos ku hopi biahe no ta para ketu, un edifisio di e kategoria aki no ta importá nunde ta situá riba un isla, nos sa esei tambe den eksterior ku un edifisio ta wòrdu traha pa un temporada. Manera awe mi a puntra señor Ion Rodriguez di UNOPS, e edifisio ku nan ta bai traha awor aki, na nan kálkulo, kuantu bida e tene? Te kon leu bo por bai na dje? Anto ku mantenshon, no? Kuantu leven duur e tene? Anto e ta bisa mi kuarenta aña. Anto ku mantenshon serka. Ke men di, den e plachi ki hopi bes nos ta konstruí edifisio, pero nos no ta paga tinu ke ta yega un dia tambe na un fase final, ke ta kuminsá basha den otro, ku bo no por mantenele mas, etsetera, etsetera. Tin edifisio ta bai mas tantu ku otro, pero ta bisa bo den eksterior, por ehèmpel na Hulanda, tin flatnan ku dado momento bisa bo despues di trinta aña nos ta basha bou traha un nobo, pasobra e onderhoud tambe ta bai ta mas grandi ku ora bo bai konstruí un nobo. Pasobra bo ta haña ku gastunan tambe ta oumentá. Ta bini otro un punto importante tambe serka ta ku a papia tambe di jeugddetentie. Awor aki den e struktura nobo jeugddetentie, menornan di edat lo no bai wòrdu detené mas den instituto penitenciario nobo ku ta bai traha. Ta buska manera di alohá nan den otro institutonan, bo bisa kompará nan ku un sorto di internat kaminda ta haña korekshon tambe i edukashon aserka. Anto esei ta bai redusí e kantidat di personanan tambe ku lo bo tini den detenshon. Tambe un alivio ta e banchinan di enkel ku lo wòrdu proko dentro di poko introdusí. Esei ta tambe pa sierto delitonan, bo por sinti un kantidat di un temporada, un tersera parti òf loke sea, ya pasá ta tin splikashon amplio riba esaki kaba, anto bo bai ku e banchi kas. Esakinan tambe ta aliviá e e tenshon ku tene e kantidat di detenshonnan òf personanan ku mester wòrdu detené. E pregunta ta ku e preis di prizòn tabata un pregunta ku mi a hasi señor Dowers tambe pregunta riba dje pasobra bo servidor ke sa di unda e plaka lo bin i su kontesta tabata komo lo siguiente. Laga nos skucha Arthur Dowers. E ta dus si bo papia di 190 miyon bo ta depende di florin e ta 119 miyon dòler. Esei ta e e punto di salida awor aki nan. Manera a bisa awor a eskohe pa un modelo di campus. Esei ta nifiká ku e tin sierto kostonan adishonal. Nos mester hasi análisis awor un tiki mas profundo si nos ta bai hasi el kompletamente asina òf si nos por hasi un kombinashon i ora e por bai tin influensia riba e kosto. Un kos importante tambe ta ku a sali for un punto di bista awor di kinan ku nos ta bai konstruí un prizon ku ta mesun grandi òf no mesun grandi no, ku un kapasidat mas grandi di e kapasidat ku nos tin awor. I pakiko hasi esei? Pasobra ku Tin un kantidat di hende awor ekinan ku no por wòrdu ubiká den prizon. Sinembargo, e kapasidat di prizon ku nos tin awor ekinan no por wòrdu utilisá tampoko kompletamente. Kimen importá einan tin un adaptashon ku por wòrdu hasi ainda kaminda nos por papia over di un redukshon di kostonan. Mi ta kere ku nos mester ta habrí riba esaki pasobra ku e sumanan aki ta hopi grandi i tin hopi mas kos tambe ku tin ku tuma lugá den un komunidat. Kimen nos ta bai hasi e análisis ei di dianan ku ta sigui nos dilanti. Tambe ta wòrdu papia di krea. Bueno, esei no nesesariamente di e parti di di UN Ops, pero di nos mes, di krea otro tiponan di detenshon. Ke men si akaso ku nos eskohe pa hasi por ta un tiki mas na detenshon elektróniko, e ora ei e por nifiká tambe un redukshon di kosto. Nos a tende sumanan awor ei. Eksaktamente. Si bo usa banchi, lo bo por tambe ainda redusí un kantidat di di por ta hendenan ku mester ta den prison òf hopi largu den prison. I un otro aspekto mi ta kere hopi importante pa realisá e desaroyonan demográfiko tambe. Nos sa ku e presencia di di hendenan di edad hopi halto den un comunidad y nos ta mira cu esey ta pasando na Aruba, tin un un ya un vergrijzing tambe y si bo tin un vergrijzing e ora ey bo sa tambe cu hopi di hendenan ey no ta hendenan cu ta bay ta comete di crimennan cu ta bay resulta den prison, bo tin cu haci e calculacionnan ey y e ta un cuestion di tuma dia of simannan pa haci nan si pa ora cu bo haci bo escogencia bo ta bisa nos haciel di e forma mas responsabel posibel. E e prison idea ta pa e wordo usa en todo caso pa cuarenta aña pero mi ta kere cu esey por mas cu esey. Pero lo importante ta ku abo bo ta hasi e escogencianan, awe bo ta paga e prijs aki, of awe bo ta commit e placa pa hasi e prijs aki, pero ta wordo paga tambe over di añasnan bo dilanti, kende bo tin ku hasi e escogencia mas responsabel posibel. Pa loke ta regarda pa loke ta regarda detencion hubenil, e titular di husticia riba bo servidor su pregunta a duna e siguiente declaracion. No, awor aki e orthopedagogische zorg na Aruba ta boa justitie y esey ya mi no ta mira un rason pa bo cambiele pasobra cu si bo mira loke ta e cuidonan casi cuidonan cu tin boa sociale zaken nan tin suficiente trabou y reto na eynan caba. Dus mi ta kere agrega mas na dje no ta necesario. Si bo tene cuenta cu bo ta bisa bo no ke haci un parti di bo jeugddetentie, jeugddetentie dus como modelo bo ta bisa bo no ke haci den prison pero jeugdgedetene bo por detene nan si cu ta jeugdigenan den prison. Si bo kita un parti di e kapasidat ei, eigenlijk ta bo ta pidiendo di un redukshon di e kapasidat di prizon. Kende e plaka ei mester wòrdu ora invertí den e sentro ortopedagógiko kaminda ku lo bo por hasi un parti di jeugddetentie. Pero mi ta kere ku bo mester analisá den futuro si e ta posibel, no? Si si resultá ku esei no ta posibel, e ora bo mester scale up òf òf tòg hasi el den bo prizon. Pero e moda ku e prizon ta wòrdu diseñá lo tin e posibilidat pa bo por krea diferente fasilidatnan den e prizon tambe pa Implementá diferente tipo di detenshon i diferente regimen pa loke ta detenshon. Pa loke ta tbs e tratamentu obligatorio ter beschikkingstelling di gobièrnu, esaki ta keda un problema bastante serio pa tur nos islanan den e Reino akinan, pasobra Ainda, aunke ta bini un prizòn nobo, ainda no tin bista pa un tbs kliniek. Ta un kos masha kostoso. Un un persona asina ku ta detené ku un tratamentu di tbs obligatorio na Ulanda so ta kosta 500 euro pa dia. Pa dia. Pa dia esei ta. Esei ta mas tantu di loke bo ta paga pa un persona ku ta drumi riba un departamento normal na hospital HOH akinani. Bo ta komprendé? Intensive care ta mas karu si, pero ta 500 euro pa dia. Bo ta papia di mil, 1100, mi sa kon e kurs ta awe, pero di florin pa dia. Anto un persona asina ta sinta sigur por lo menos dies aña den un tratamentu asina. Dies aña i bai mas ariba. I por ta pa resto di su bida. Bo tin tres tipo si, pero t'esaki ta e tòl ku bo tin di paga p'e. I e titular di hustisia ta komprondé e problema aki. Nos tini un lei di tbs riba nos islanan, pero kaminda pa ubiká e persona aki no tini. I mi ta kòrda den pasado, den kaso di e yu di Kòrsou, Lomp, kual na Kòrsou ya el a sòru pa bastante problema na Hulanda, nan ta konosé kaba. Ounke nan ta konosé, nan a ninga di tum'é, pasobra e minister di hustisia di e tempu na Hulanda a bisa ku Hulanda no tin plaka pa yuda esnan ku mester Yudansa di tbs of un detencion di tbs di otro islanan di Reino. Pero señor Dowers a duna di conoce cu ainda esaki no ta algo cu lo por logra aunke bini un prison. E ta hopi costoso. E titular di husticia. Ta asina ei cu nos tin den nos ley berdad e posibilidad pa leg op tbs awor. Huesnan a yega di haci of a hacie. Loke nos no tin ta e posibilidad ta un tbs clinic, un clinica pa implementa y mi no ta kere cu e ta haalbaar tampoco. Mi no ta kere. Nos mester evalua tambe si bo tin cu laga esey keda den bo ley, no? A lo menos bo mester laga keda den ley manera ke ta. Pasobra bo por wel degelijk pone un hende ter beschikking di estado, esey no ta nifica cu e mester wordo cera den un tbs clinic. Pasobra bo por implementa ya dwang y drang riba un hende y cuido y guia si e ta na bo disposicion como legalmente. Dado momento ora bo traha un instituto asina ki dje magnitud aki bo mester personal naturalmente, kantidat di FTE mene nan ta bisa. Bo mester penitenciaire in werkers, bo mester tin persona di vigilancia, bo tin mester psikiater, bo mester tin un departamento di FOBA no, ku ta e departamento forensico di observacion y guia di esnan ku tin problema mental. Nan no drenta ku problema mental den pero den detencion hende por haña un problema mental tambe. I esaki ta kosta plaka. Esaki ta pa te pregunta tambe ku si tin e fondonan i por haña personal akinan ora ku e instituto aki penitensiario nobo habri su portanan. Tin plaka awor aki pa mantene pa draai prizon, ke men e no ta no ta así eficiente, ta kosta hopi mas plaka ku lo por hasié. Tin sierto kaminda, pero tin kaminda asta por ta ke bo baha tambe. Pasobra si bo tin un prizon ku ta teknikamente bon hinká den otro, e ora bo por redusí bo kosto di personal. I e kosto di personal ta un di e partinan mas grandi den loke ta kosto di operashon di un prizon òf di tur fasilidat. No m'a bishita prizonnan na Hulanda, por ehèmpel, kaminda ku e penitenciaire inrichtingswerkernan ta sali fi prizon sinku di atardi, Prison ta wòrdu tuma over dor di beveiligers pa henter anochi, dus bo bisa un parti grandi di e oranan di trabou di e prison aki ta bai den beveiliging i e prison ei ta funshoná optimal, e nan ta kumpli ku e rekisitonan internashonal di loke ta trata tratamentu di preso. I nan ta duna rehabilitacion voor zover e kan. Dus nos no mester tin un ilusion tampoco cu tur hende cu drenta prizon ta bay sali mas miho. Dat is ook niet het geval. Tin hende ta drenta prizon, bo tin cu gewoon protega e comunidad financiera nan. Boso, ja, daar valt geen eer mee te behalen, pero tin un grupo di hende cu si bo por rehabilita. Nos mester ta un habri riba tur e contextonan tambe. Arthur Dowers, titular di Husticia. Aki nan nos tin un problema si, Godfried, pasobra as we speak, nan ta bisa den na ingles, nos tin un tres, kuater preso ahí sintando un castigo ku ta mara na TBS. Korekto. I un di nan kuminsá fei kabes, mi sa spita kòrda e otronan, un di nan tin un chòmber ku mata su dos yunan di kriansa. Ah ya, mi kòrda e kaso ei. Mata nan, dera nan, dera un di nan. Un di seis i kuater aña, si mi ta ekiboká, Sí. edat nan, sí. Anto e guy krijgt un castigo, si mi ta diesocho aña, si mi ta ekiboká, pero despues TBS. Recientemente tambe den un di e caso ni, segun mi di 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 mucho sa Jury Petrona tambe, segun mi nan a papia di TBS, ke men ta ta hendenan ku tin problemanan serio di komportashon i mental, psikiatriko, Korekto. ku no por ta meimei di nos den komunidat. Anto e hues a bisa, bon por sera nan pa semper, pasobra nan no por para responsabel 100% pa nan actonan. Pero e ta pone TBS, ke men bo ta kita e fe riba caminda. Pero si gobierno ta bisa bo awe cu min ta mira e factibel. Sí. Esey ke men cu aki rato e gana ke ta bay sali liber, no? Ja. Af, un par di hende tin, tin un par di hende y mi ta scucha kico Godfrey ta splicando di e suma ke ta kosta un sinku shen euro, ban pone mil florin, mil shen Pa dia. pa dia. Y mirando cu nos no tin tanto caso, kisas esaki ta algo pa na nivel di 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 reino, kisas hunto cu e minister di husticia di di Corsou cu Sint Maarten, papia cu Hulanda mira con nos por traha un den Bo sa, region. Mi ta kere ku e e stashon a pasa kaba, bo sa? Anto mi ta kere ku e konosementu di e tiki dje materia aki ku mi tini, mi ta kere a yega momento pa nos adaptá e lei di TBS. Mi ta kere ku e lei di TBS aki nos tuma e klakeloos for di Hulanda. Hulanda. Bo ta komprendé? E tratamentu. Ami sa ku den Forensisch Psychiatrische Inrichting Na Duivendrechtse Kade, banda di mi kas, no muchu leu paso e instituto nan gewoon na meimei di siudat nan ta tambe. Bo mes a mira un havengevangenis, Bijlmerbajes di antes, ke men di nan ta inani solamente bo sòru pa nan no hui, anto e vigilansia ta kompleto, seguridat. Pero einan ei, por ehèmpel, mi sa ku ta diesdos pa dieskuater personal tini pa un kliente. Si abo ta esun ku a begeleid meneer Pedro awe, mañan e tin één op één begeleiding, abo no por begeleid e, ta laga Mauro begeleid e pa no tini e kontakto ku bo a sosialisá ku hende. Los for di enfermera, e persoonlijke begeleider ku bo tini, e SPH, Sociaal Pedagogisch Hulpverlener, ku ta direktamente ku e guia tur dia pa trae struktura i programa. Kada un tin un programa tambe. E programa di abo ku a komete un delitu no ta programa di esun ku a mata dos, tres hende, manera bo ta señalá. Bo tin riba nan un forensis, pardon, psikolog, un forensis psikiater, ta esta tin bia bo ta haña bo ku ergoterapeut, bo ta haña bo ku asina terapista i kriminólogo tambe pa traha sierto plan, pa traha sierto pronóstiko, etcetera, etcetera. Kada dos aña nan mester wòrdu evaluá dor di un sinopsis, dor di un samenvatting ku e tim e ta traha, anto present'é Na rechtbank, na korte, kaminda a wòrdu sentensiá. E nan aki ta bai asina tantu tempu den tbs ku testa nan mester tini, pardon, nan a krea un sistema di karusèl. Bo a kometé un delitu na Eindhoven, GGZ Eindhoven ta traha e tbs pa bo ta mand'el e korte, einan bo ta wòrdu será, bo ta keda dos aña, máksimo sinku añanan. Kada dos aña bo ta bai un otro siudat pa bo no wòrdu asosiá. E kos aki, manera mi konosele, un Aruba, un Kòrsou, un Sint Maarten no por karg'ele. Awor, laga nos para un ratu n'e lei. Ta keda nos amigunan di Staten akinani, di Parlamento aki na Aruba, pa wak kon ta bai adapt'ele. Nos mester forensichiater si, nos mester forensikolog si, nos mester personanan ku por guia e persona aki si, pero di un forma mas moderá, kisas mas adaptá. Ami no ta esun pa kambia e lei ni pa adapt'ele, pero nos ban sondia otro posibilidat anto. Bo por hasiele tambe, laga nos ban dediká mas tempu na veiligheid, pa mantené persona aki for di e komunidat. Nos duna nan behandeling si, pero mi ta duna nan 240 ora di behandeling, por ehèmpel, pa siman ora nan ta hasiel un FBK na Duivendrechtse Kade òf na un menskliniek na Groningen. Bo ta komprendé? Òf manera nan ta hasiel na Meijerskliniek na Utrecht. Ke men abo ta kere pa mas fásil awor ki e islanan, e kaseilandennan huntu ku bes por yega un akuerdo ku Hulanda pa Hulanda tuma e kasonan aki di nos? Sí, mi ta kere best awor ki tin un voordeel, no? Pasobra nan tin, nan tin, e minister di Hustisia di Hulanda ta nan minister di Hustisia, ke men di, esei si lo paga pa nan. Esei ta e voordeel ku nan tin, laga nos yama el esei. Pero mi ta kere ku e otro islanan, loke nan ta yama kas, pero kas eigenlijk ta eksistí, Kòrsou, Aruba ku Sint Maarten, mi ta kere nan lo por unifiká, anto nan mester sinta ku profeshonalnan si, kisas nan mester manda buska for di Hulanda, sikiaternan forensiko, nos tin yunan di tera tambe ku ta traha den esei, arubiano i antiyano ku ta traha den e klina aki. Ku bo manda yama nan. Mi tin uno kinan tambe ku mi konosé ku ta riska menshoná su nòmber, señor Mauricio, kende tabata direktor di Best Eilanden GGZ di Verslavingszorg. E nan aki nos mester yama den. Bo ta komprendé? E nan aki nos mester yama den, anto laga a base di nan eksperensia, pasobra señor Mauricio por ehèmpel a traha plan huntu ku señor Pinedo tambe pa loke ta verslavingszorg. Ta otro un taki, pero nan tin raakvlak ku otro. E persona aki nos por manda buska nan tambe for Hulanda, duna nan seis o nuebe luna laga nan traha un bon plan. Mi ta kere e mester por logra. Nos mester por kebra e eis akinan pasobra e sistema manera ta wòrdu presentá awor aki ta puru e sistema di TBS i di Forensichiatrie di Hulanda. Danki Godfried pa informashonnan aki. Nos ta bay keda pendiente tabata bishita serka Minister di Hustisia Arthur Dowers y asina el a bin ku algun informashon importante. Nos a mira Andin bay kana bani seri Teishi e prizon nunka yega. Despues a bin ex direktor di prizon. Rocco Chong tambe a bira minister, nunca e prison a yega. Atrobe nos tin un show den parlamento atrobe e biaha aki cu minister Dowers, ban spera cu e biaha aki si, si no nos ta bay bira e di tres minister di husticia cu a pasa un temporada largo sin cu e prison a wordo concretisa. Awor si ta momento pa pone un strepi bao dje. Awor si. Spera. Ban wak. Duro cu Dowers el a bisa ke men. Tempo cu Dowers a minister di husticia bo ta haya para. Bo ta haya Andin. Mi meta bai, mi meta bai ariba i ta bisa Andin, anto ta bisa mi, mira un kos aki, den un forma pragmátiko, Palabra bo por solushoná Pragmátiko. e problema dje prizon. Anto bo no mester inventá e wiel. Dos palabra masha importante, dos frase masha importante ku Andin tabata usa. El a bira minister di hustisia i e no a logr'é. E pragmátiko a bula bai. Tokó a bai. Anto despues bo haya un direkteur di prizon ku a bira minister di hustisia. Tampoco, ke men, e sa e doló di paden i pafó. Conoce materia. Ke men, ta cuestion ku i bo bira mi justicia, bo no a logr'é. Awo esaki. Pero anyhow, awo esaki, awo ban wak si Dowers ta bai logra. Awo, si no nos a cuestion'é tambe, ke men pa bo sa. Ke men Tur Dowers, bo taña. tin hopi ku e hasi, promé ku bo bandoná bo trabou, promé ku elekshon, Wak pa bo sikiera pone prome piedra y bisa nos unda cu ta bay ta, presenta e schetsen etc. Y kita e steps na fekaya. Tambe, si bo si bo tin tempo. Mi meta bay hiba bo dal un un buelta banda di hotel, si bo coge mi telefon to, pa bo hiba bo rato bay, di cu e ta coge di bo? No, si, e ta app e ta app despues, e ta app despues, si. E ta atardi, ora e bai pa oficina. Mi ta wak, mi ta vigil'é. Bo ta vigil'é. No si, pero asunto. Nan ta vigila bo. Un asunto, mi sa cu nan ta vigila mi. E asunto di steps, no, ta un cosa ki Nos mester bai tras serio riba dje pasobra si ta un peliger grandi. Sigur den mi area y esun di steps aki un cos no sa lubida. Mi mi sa cu bosan por a bis'é caba of mencion'é caba, nos ta tuma hopi cos for djafó pero nos infrastructura no ta destina pa nan. Y nos leynan tampoco. Corecto. Si men. Pero anyhow, danki pa tei brother y nos a keda pendiente pasobra mañan bo mesa, mañan nos ta den e ambiente caba di nos dia nacional y diesocho nos a celebr'é mes pasobra Su Majestad Rey, Rey Willem Alexander ta yega mañan. Hopi sirena na Aruba, no ta nada malo ta pasando, ta training tin. Sí, cada dia nan ta yama, ey hopi sirena, pero rumannan djawe y mañan ainda, polisnan ta bay train, e, e, ta train e E ruta ruta. bonita de cha. Ke men, e, awe mi a pasa riba LG Smith Boulevard di nan dilanti Cocolishi, bestuurskantoor, mira nan ta hasta scrap kant di kaminda, kita stof ta komi, e, e. Mare e rei ki por bin Aruba tur luna. Mare tur dia rei por tei. Ixel Gil traha un kantika. Su omo Casin Gil a skibi Mare tur dia porta Pasco. Mare tur dia rey por tei. Traha un cantica nobo Mare tur dia nos rey por tei. Paso ora e rey tei tur cos ta posibel. Tur yerba ta bay, tur caminda ta haya color, tur strepi etcetera etcetera. Bo bo sa. Asina ta pa bo sa. Pero shownan, laga nos bay continua pasobra mi tin tres participacion importante pa bo awe cu mi no kier pa bo perde. Anto ta uno ta lo siguiente, cu nan a pidi nos pa nos pas'é, ta bende un van, ta bende un van, un Hyundai H1 van, un 2009, un 2009, un Hyundai H1 van, anto e ta espacioso, e ta bon pa, perfecto pa un negoshi, pa transporte y uso personal. E ta motor diesel. E ta resien nan a pint'é, nan a fèrf'é, nan a dal un suplá. E motor ta resien overhaul. E ta espasioso pa kargo i pa pasahero i e e airco no ta traha pero por wòrdu drechá na Vrolijk Enterprise si bo ke. I nan ta bende manera ke ta. Ke men un hende serio skibi e number aki, plus unu tres sero sinku 464 8556. E prijs ta discutibel, bo por discuti e prijs, ke men nan ta bisa bo cuanto e ta y bo por discuti e prijs tambe. Si comida diesdos cinco pero bo bin cu placa den man, nan ta dobla y nan ta baha prijs, pa bo sa. E ta plus uno tres sero cinco cuater seis cuater ocho cinco cinco seis. Via WhatsApp, dal un call y nan ta handle tur ko nechi nechi pa bo. Tambe mi tin un cuando mi ta tin kinan? Si. Tin un cama pa bende tambe. Un hende ta bende cama. Un cama fuerte. Ok? Un cama king size. Un cama king size. E mihó oferta. Ke men, nan ta pidiendo 350 florin p'e. 350 florin. 350 florin p'e kama aki, kompleto. Anto, i ainda nan por, bo por duna e mihó oferta si bo ke. Si bo ta drumi bo vloer, ata un kama bon prijs pa bo aki. 593 5963. 593 5963. Esei ta e number ku bo por yama. Anto tambe ta bende un brommer TV 200. Bo konosé e brommernan aki? Bo ta kore e brommer Yamaha TV 200? Awel, esaki ta unu ku hopi hopi low hours. Ok, poko korí. Kuater aña poko korí. Anto e ta pará, ta, e ta, esaki tabata un, un brommer personal di mi amigo George Vieira. Ke men en kore hopi kuné. E tene pará na su garage, leu leu sali kuné, ke men e ta kasi en kore mes. Ta leu leu e ta sali bai buska su pan na truck di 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 Bani Dempe, seka My Time na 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 Edgar. E ta bai ke brommer bai buska su pan bin bek. Anto e ta un TV 200 Yamaha. Un nobo ta kosta diesshete mil sinku shen. E ta pidiendo nuebe sinku p'e. Nuebe mil sinku shen. 9500 florin. Hopi bon kondishon. Un nobo ta kosta diesshete sinku. E ta bende nuebe sinku. E ta hopi low hours. E number telefon ta 593 2202. 593 2202. Esei ta e number ku bo tin ku yama si abo ke kumpra esaki pa bo move. E ta di valve, ke men e no ta, e ta four stroke. Bo ta djis yena gasolin kore kambia zeta. Nada di mix zeta den gasolin, e no ta, e no ta two stroke, e ta four stroke. Di valve ta. Men ya bo sa. Um, tambe, un rato asina aki, nos ta kòrda riba Wendy's. Wendy's ta abi shetor, ta sera un nori mardugá, shetor di mainta ku desayuno. I henter dia te ku nori mardugá, drive-thru ta keda habrí tambe. Anto nan tin e March Special riba Dave's Single i tambe e English Muffin Sausage Egg and Cheese Combo. Tur esei ku Wendy's, ku ta habri fo'i trempan kaba. Um, cheap Bathroom and Tiles, nan ta kòrda bo ku tambe tin un lokura di deskuento, ku mas di 75% di deskuento ariba loke ta tiles, bathroom accessories, um, spiel, shower sets i hopi mas. Abo ta traha un apartament. bo kas etc. Anto bo ke un deskuento di 75% asta riba loke nan tin, ta cash and carry. 27 i 28 di mart. Bo no por pèrdè fecha aki. 27 i 28 di mart, wak pa bo no pèrdè e deskuento grandi aki. I kòrda riba Food Fit i Birkenstock ku tin deskuentonan grandi awor aki, awe i mañan ainda. 40% asta di deskuento riba bo Birkenstock. Bo tin ku probechá ora ku nan tin e ganganan aki pa bo. Aruba nos tin huntu ku nos den studio den momentonan aki Luis Tromp. Luis Tromp Ta un homber cu a biba pa deporte, basketball, etc. Pero e tin un corazon ta bati p'e club caminda su gloria tabata ta semper. Luis un cos ta, bo ta pensionado, pero mi ta contento di wou, bo ta fit fit. Esaki ta resultado di haci deporte ora bo ta yong. Con por laga, con por laga, bon tardi, bon tardi. Wak e resultado di mi door di come. Haci deporte y comemento, anto wak mi ta bira. Si, si, si. Como bay? Bo semper tin actividad, Aruba Juniors ta rebiba. Sí, no, no, nos tin actividad andando un par di siman caba, nos tin cuatro siman caba andando, nos ta clausura dia diesocho di maart, un torneo anual tur aña nos ta organise. Bueno, esa torneonan aki nos tin pa hasi nan pa recauda fondo pa mantencion di club. Mantencion di club. Kon ta bayendo? Ki actividad tin? Konta nos kiko ta bay tin pa dia diesocho pa clausura e ko grandi aki. E diesocho nos tin e final di torneo di softball, nos tin tur aña nos ta organise torneo Himno di Bandera. Anto e ta clausura djadomingo normalmente of tur aña anto nos ta homenagea dos persona tambe. E aña aki nan ta na beurt Alex Lele Carty y Ansel Alain. Ansel conoci pa pa tabata un tremendo basketbolista tempo di di su tempo, representa Antillas, representa Aruba na diferente ocasion. Y Alex Lele Carty ta un miembro di di Aruba Juniors pa un par di aña caba cu tambe a a hunga softball y baseball den den su tempo. Dus esey nos tin e homenahe y nos tin weganan cu ta cuminsa ya for di nuebe ora y media di mainta. Nos tin cinco wega y pa dos or tin e gran final cu ta bay entre Surprise y Decos. Nos lo bataya cu otro pa e final. Y mas atardi sinkor nos tin banda Dushi Vibes lo tey pa pa deleita e presentenan. Y mas e highlight di dia ta e cushina. Nos tin un cushina. Conta nos kico tin den cushina aki y di ki ora caba? Fey mainta trempan nuebe ora y media caba e seafood ta cla, e sopi seafood prepara pa chef Irma. Dus e ta full stock, ta bay tin calco, stoba, bacalao, sopi seafood. Y asina bo por menciona tur e Di nuebe ora y seafood. media caba? Di nuebe ora y media ta abri. Si, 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 nuebe ora y media. Eh, ruman. Si, Ke si, men si, si. Bo por Irma pasa desayuna. Ke men desayuna cu calco? Cu calco, si, si. No, no, bo kere. Tin, tin, No, no, tin, mi tin ta hende, puntra, mi ta tin hende puntra. trempan nan tey caba pa, pa, Claro, pa. den su pan ta su cos, no? Su ora. Ke siboyo pica riba dje. Tambe tin, si, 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 Candela. sigur, sigur. Full house nos ta. Mi ta bai dal dos pan ku kalko, mi ta bai pasa un einan i mi ta bai dal mi mi brother Rudy Kelly tambe tin pan ku kalko ke mi ta bai yena mi stoma ku hopi kalko No, no, e pasa. e e dia diesocho aki. E ta yuda e kondishon. E ta yuda? Ta hasi milager. Hopi bon. Ke menshona ta bai tin aktividat na Aruba Juniors, fai trempan kaba, yega stoma bashí trankil. Anto bin disfrutá di e weganan ku ta bai tin. Ta na esei ta e vèlt kaminda nos tabata hunga tempu ku nos ta bai ku meneer Nel de Cuba bai bai hunga. Ta patras Santana. E e defuntonan no ta stroba bo. No tin desòrdu. Ke men keda bo trankil. Si bo tene desòrdu ta paso tin un chòla den kurá. For de rèst no tin problema. I pa bo bin hunga bo bin wak e wega trankil i disfrutá di e diesocho di mart anto ku bari kushina bon surtí. Ya di nuebor bai ariba, nuebor i mei, Irma su cuminda ta cla pa bo pasa saborea. Men, bari cushina bon surti. Si, si, sigur, sigur. Bari cushina ta bon surti. Nos ta invita tur hende, nos ta warda den suara boso dos tambe. No Patrick na pia me bo por bin. Si, E bo ta cana un tiki i sa off the Bula cura ball. bin. Si, si, si. No, bueno, mi ta contento cu bosnan ta tene e club aki bibo. Aparte tur e conan aki den siman bosnan ta tin cosnan, nan ta usa e tereno pa train ainda. Bo meta train Sí, team sí, ainda, sí. muchanan? No, no, mi mes no ta den training, ma mi ta mas den directiva bezig. Tanto den directiva di, di, di Aruba Juniors como den directiva di Aruba Basketball Bond. Pero e actividad ta den nan, Emil Herdey, Sandra Cruz, cu su nan team Te nan pe parti di basketball y e parti di di softball nos tin dos team di di un di cincuenta plus y un di sesenta plus cu ta activo tur siman. Tur siman. Awor mi ta contento un biaha mas invita e comunidad di Aruba pasobra sinkor banda ta cuminsa pero tin wega tambe cayente cu ta bay tin manera ya caba Luis Tromp a menciona un rato pasa pero invita e pueblo di ki ora pa ki ora bo kier parantey y wak e cuminda un caba asi no sa ta rabia ora hende Rubiano cuminda caba nan ta rabia. No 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 Irma priminti ke ke cushina lo ta bon gestock y ya invitacion ta pa tur hende acudi. For di mainta kaba weganan ta kuminsá nuebe ora i mei i nos ta bai te nan te ocho ora nochi. Te ocho ora, ku ambiente, e gritu di sòftbòl, e akinan si nan ta hunga sòftbòl no ta bringa, pa bo sa. Ke men pa bo no tin problema. Ta ta hende grandi ta hu ta ta bai topa otro nanan i wega di sòftbòl ta trese ambiente i ban wak ken ta bati tin área di home run? Kon por laga, sigur sigur, sigur sigur. Tempu ayá bo mester ta basta leu. No, no, e, e, e ta leu ainda. E, e, tempo bos ta mucha tabata leu. Awor ke veteranonan di 60 plus tambe ta leu. E bira leu bek. Sí, sí. No, Luis, hopi danki pa tei. I Aruba, Aruba Juniors den un ambiente dia 18 ke men bo tin kamin di bai, kushina ta kargá. Bakalau, kalko i hopi kos mas. Sopi di seafood. Hesus, sea Paskel, bo tin ku bai. Nos tin ku bai. Koi ta yuda bo. Ta yuda. Ta yuda nos tur. Pero anyhow, danki Luis. Hey, danki pa risibi mi. E kòrda dal e seafood tambe, bo ta yuda bo tambe. Ta Luis Tromp, nos amigo kinan huntu ku nos. El a retira, e ta bai ku penshun, pero e ta aktivo ketu bai pa yuda su club kaminda ku el a traha su nomber den deporte tur tempu aya. I waba bo tei djaranson awo, dia di tur kurason, den un selebrashon di dia nashonal. Bai ku bo shirt di Marichi Printing, bo por haye Diferente koló bai sea na Marichi, meun prijs bo ta haye tambe na Giselle na Noord, yega y busca di bo. Aruba, prome cu nos sigui, pasobra nos un caba ainda, nos un caba, y Pascal di cu mi rek un tiki pasobra mi ta treat bo cu y come aki rato. Asina el a bisa mi wor ey, el a fluister mi ora cu e microfoon ta paga pa boso scucha, pero mi ta ripiti loke el a bisa mi awor ey, cu e ta bai treat awe. Awel, cla ta. Pero Oxi Plus kier acorda bo cu bo kier Pa tene e grip leu. Bo kier tambe biba bon, salud, rek bo bida sin ningun complicacion di salud? Awel Oxi Plus te te cos. Oxi Plus y testimonio ta papia tur cos. Elmar, celebracion di nos dia nacional. Elmar tin su saludo pa bo relaciona cu dia nacional, pero tambe Elmar ta invita bo pa bo pasa na e Museo Industrial, ku mi ke pa bo bai konosé un tiki mas aya na Watertoren na San Nicolas. Hasi bo rekorido aya na San Nicolas tambe, pasobra Elmar ta invitá bo. I Vibra Latina Festival, Vibra Latina Festival ta bai ta on dia 28 di mart. E promé konsierto di aña 2026 anto ku tres artista internashonal. Unda mas bo ta haña kos aki? Ta ku Vibra Latina Festival so. Carlos Vives lo t'ei. Darve la melodia ta bay rebenta e lugar cu bachata. Y tambe Kef lo tene nos nos muchanan un tiki mas yong activo tambe cu su cancionnan. Y si laga afo Buleria cu Tsunami. Dos banda local cu cinco presentacion ta bay tin. Ta bay tin DJ tambe. Y Balashi lo bay tey cu Chel. Ta bay tin un bar completo prepara. Wak pa bo no pèrdè e evento aki. Buska bo ticket, Citgo Boulevard, Citgo Esoville, pa esun general y standing VIP y bai tambe ariba, Pascal? E mesa dilanti tur a bai caba. Tin algun mesa ainda, un tiki mas y tambe standing VIP cu mesa. Tur esey ta Cu ta silver. Y na unda nan por haye esey? Esei bo ta bai riba vibralatino dot com, anto bo ta bai riba website y bo por nan tin un number pa mi sa fe cabes. Nos ta bai check rato. Si. Y y cora tambe riba web web Pay dot away tambe bo cumpra. Pay dot away. Pay dot away tambe bo ta cumpra bo ticket. Cora bon tambe cu Web Aruba NV tin su anochinan informativo, pero awe tambe nan tin nan saludo di 18 maart pa e comunidad. Gotito ta manda desea bo Hopi kos bon pa loke ta e selebrashon di nos dia nashonal. I tambe Kooiman dia 18 ta aktivo, wak bo no pèrdè. Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin dai bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, awe mes check sucu, sucu ta 150 awe. Te mende ta hopi bon e ta. Te mende ta dami energia tambe. Mi kasá tambe ta yuda masha bon mes. Sigur sigur. Bin selebrá nos historia, nos kultura i e energia ku ta uni nos. Bin selebrá Dia di Himno i Bandera ku Chispito. Riba diesocho di mart, di diesunor di mainta pa kuator di atardi, Elmar ta invitá henter komunidat pa un evento di famia na Museum of Industry na San Nicolas pa lansamento di un documentario special tocante historia di coriente na Aruba y e rol cu Elmar a hunga den e desaroyo di nos isla. Tambe nos lo lansa e jingle nobo di Chispito hunto cu un show special di Kylie cu Katia. Un dia yena cu actividad pa celebra 50 aña di nos himno y bandera y 40 aña di Status Aparte. Entrada ta completamente gratis. Nos ta warda bo na Museum of Industry na San Nicolas. Elmar, redefiniendo energia. Pa mas informacion bishita e pagina di Facebook di Elmar. Djasabra 28 di mart, Aruba ta conoce su festival di mas nobo, Vibra Latina. Regresando Aruba despues di djes aña e iconico Carlos Vives. For di Republica Dominicana sensacion di bachata, Dalvin La Melodia y for di Hulanda pa prome biaha cu su live band, Kev lo ta on stage. Pa tickets check pay.away, Citgo Boulevard, Essoville y online riba vibralatinafestivalaruba.com. Pa mesa 569 3005. Un anochi di ritmo, vibra y momentonan inolvidabel. Sinti e vibra! Vibra Latina Festival djasabra 28 di mart den Harbor Arena. Powered by Aruba Airport Authority, Balashi, Air Century, Renaissance Wind Creek Hotel, Embassy Suites by Hilton, Trip by Wyndham, Eventify y Elite Empire Entertainment. Luna di mart ta luna di awa. Gotito su team di web ta bini mas serka di bo. Risibí asistensia relashoná ku bo konekshon i kuenta di awa kon pa paga via pay.away i usa Web Aruba Chat, Webcare i hopi mas. Team di web lo ta na tur MFA i na sentronan di bario Lago Heights i Playa Pabou. Tambe na Kas di Opa i Club Kibrahacha 60 Plus. Pa fecha i orario, bishita medionan sosial di Web Aruba. Luna di maart, luna di awa! Riba 18 di maart, Kooiman ta selebrá Dia di Himno i Bandera ku un car show, treats, kaha di òrgel i DJ Jeff pa pone bon ambiente. Tambe ku bo kompra di 75 florin òf mas bo ta risibí un tote bag di Mi Dushi Aruba regalo. Tanten ku tin den stock. Entre nuebe ora i mainta pa dos ora i merdia, ban huntu selebrá orguyosamente nos Dia di Himno i Bandera na Kooiman! Progreso, persistencia, speransa, lealtad, desaroyo, compromiso, union, celebracion, orguyo. Asina ta ku ya bo sa ki tur tin e fin di siman aki, aktividat i hopi kos mas ku nos kier informá bo ariba dje. Nos tin nos amigunan di Kamakuri ku ta seka nos den momentonan aki. Nos tin Buchi di Kamakuri i tambe Cedric Bontecu tambe ta seka nos. Dikon? Pasobra esaki ta e temporada ku nan grupo ta organisá e. E ride grandi, un ride cu no ta awel a cuminsa, hopi aña caba, por ta por conta cuanto aña caba, pero hasta den pasado e ta tin su e ta tin su guia cu polis etcetera, pero anyhow, con tal cu e actividad ta on riba caya cu masha hopi brommer y e ta dushi pa bo topa cu nan, anto bo ta para canti caminda y bo ta mira tur pasa bay. I no ta solamente bròmber di Aruba, pero ta bin kònteinernan yen di bròmber di Kòrsou, Boneiru, etsetera, etsetera. I nan ta bin konta nos un tiki mas ariba e kon a bai aña aki. Kon kos ta? Bon Speed Patrick, felis atardi, felis atardi na tur boso radio oyentesnan. Sigur sigur manera mi di semper ami ta Buchi Kamakuri el presidente Cruz. Mi kier a trece lo siguiente dilanti. Tur aña manera Speed a bisa no ta di ayera pero sino di anteayera nos tey. Esun di e aña aki ta nos bintinuebe ride, bintinuebe organisashon. Nos ta kunsa ku nele e ride aki fei djaweps ei kapas ei ku nos inskrijving. Nos ta tin inskrijving ku a bai bon tur kos ta kunsa i kaba na Entertainment Center. Hopi kontento ku lo ta yuda nos ku e lugá aki pasobra e ta un lugá kaminda nos por a deskargá nos bikenan esnan di Kòrsou anto ku Boneiru i tur ambiente ta kunsa i kaba enanan. Djaweps nos ta kunsa ku e inskrijving, despues nos ta sigui ku djabièrnè. Djasabra korementu, nos tur kos a kaba enanan, djadumingu ayera meskos. E djabièrnè nos tabatin un banda a toka enanan ku tabata Djabièrnè Tsunami. Tsunami, nos tabata tin Tsunami ku a toka enanan, anto ayera, ayera normal nos tabata tin ayera nos tabata tin Scale, Scale a toka pa nos ayera na Entertainment Center. Toevallig e ora ei awe nos tin tipo man ta toka, kada nos tin kada pasa un dia ku un banda ta toka, pero tambe loke mi kier a trese e mas principal ta ku e e trafiko ku ta birando na Aruba hopi druk, trafiko ta birando insigur tin ora, pa motibo ku ami ta bisa antes nos ta taha e begeleiding di polis, pero despues nos haya kontratiempo Trudy Hazel a bin ku el a kambia ful e ambiente aki ku nos no ta haya begeleiding mas di polis. Anto ki ta pasa tin ora nos ta sera e kaminda pero bo ta haya tin outo ku ami ta bisa ya bo ta haya hende ku no ta respetá mi ta haya hendenan ku ta ami lo bisa nan ta hendenan ku ta biba hopi malu. Den e kaso aki meskos ku ayera no e ful e stut ta kore direpente un outo kore drenta brek pone un kabayero di Kòrsou a dal su tras ke men mi ta kere kosnan aki no mester pasa. Mi ta pidi un tiki mas rèspèt na pueblo di Aruba duna un tiki mas rèspèt e outomobilistnan Pa asina kontrolá i para un rato kan di kaminda òf kaminda no stòp boso para un rato wak e ta algu masha nèchi ta un bes pa aña esaki ta sosodé no ta kuestion di tur dia un bes pa aña ta sosodé i ta algu un rèspèt pa nos bandera ku nos ta organisá e e ride aki evento aki i semper mi ta bisa nos ta yama nan turista biker nan ta gasta hopi sèn kinan ku ora bo nan ta bin kinan hotèl ta haya un ambiente di di hendenan aki bo ta haya restaurant Nos car, si nan ta gasta, nos car rental nan ora nan bai ainda airport tax, turista bai ku nan ta gasta, no ta manera hopi hende ta pensa ku ta un par di hende ta kore anto bebemento ke kos den koi pret, en ta koi pret kòrda ku pa añas Camacuri ta aportá na ekonomia di di Aruba, nos ta sigui hasi esaki, p'esei nos ta trahando bon, nos ta trese hende aki pa gasta aki nan. Nos Pero ta pi. Buchi, e Trudy no ta ei mas, e dikon bo stan ta kombersá pa drai koki bèk? Ok, wel desei mi a bin awe den e programa pasobra mi wak e kos ta birando un tiki mas dificil of fastioso, enton mi a bin den boso programa ku mi por haya e atencion di kaminda mi por bai pa mi trese esaki sikiera pa mañan i djaranson ku ta nos ultimo dia ku nos por haya algo asina kinan. Manera ku kiko mi a kai pone boso dos mi a hari ta manera bia basa ku mi a bai den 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 huntu den un meeting ku Trudy Hazel kaminda ku e ta bisa ku no ta nos so ta den ambiente ku polis ta kore dilanti nos ta bebe kaminda esaki ta bèrdat hende por a dal un refreská un rato pero no ta kuestion di bebe. Awor e ta bisa ku ta nosotros ta kore esaki, awor puntra e karnaval dilanti ken ta kore polis, esunnan patras ken ta bebe te? Ta ta lógiko no? Ta na bebe korekto. Awor e koki ta un rèspèt man bon trese awe den boso programa, boso programa mi ta pensa ku Aruba kompleto ta skuch'el, ke men mi ta pidi pueblo di Aruba, outomobilistanan respetá e motosaikelnan. Nos tin hende djafó ku no tin konosimiento dje tráfiko ke nan ta kore segun ku e stut ta bai nan ta kore vòlg e, ke men Duna nos un chèns pa asina nos ta nos ta hasi kaminda liber bèk, bo ta sigui bai loke bo ta hasiendo ke men no hasi nada pura, no hasi nada pura, tur mundu tin ki tempu, e kohe ta meskos ku bo ta wak un un tin hende ta ègt puntra nos p'e ruta pa nan sinta kant di kaminda wak gosa e ambiente kontu tantu motorcycle ta kore pa kore bon algu hopi Ku bunito, bandera di Aruba, korekto, tur esei, bandera korekto, di algu Kòrsou, hopi great, pa pueblo ta algu great ku nos ta trese pa añas, kore bon esaki ta bintinuebe aña ku nos ta organisá, e bintinuebe ta asina grandi pasobra su tras ta bin trinta ku ta otro aña, Pero seis bo, lustro. pero mi ta kere e buchi e aña aki mi ta kere bo ta bai polis pa hib'é pa bo sa rei ta na Aruba. Ke mi ta kere probablemente bo sa ora bo sa pidi permiso pa konan aki. Korekto, Koki ta si. wòrdu reglá nèchi ke kone manera bo sa Korekto. hasié. I mi ta kere pa otro aña mi ta kere lo ta bon pa bo sa sinti un rato, ah, òf no? Di Bo ta e ku. seis polis ku tin un sikiera No. un por kore dilanti pa nos. Roman, awor ki mena ta kore riba abou pa traha kaminda pa wak tur kos ta bon pa e rei. Mi ta kere, mi no, no, mi, mi no bisa ku mi no kier, no, pero mi ta bisa bo si ku mi ta kere e aña aki por ta ta bai skip, pero mi ta kere pa un petishon ku bo tin ku hasi sinta ku korpschef, anto Korekto, pidi sè. reunion, anto splik'é, pasobra kada komisario ta bin ku su maneho, mi ta kere lo ta na su lugá pa boso haya un boso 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 begeleiding manera mester ta. Kimente por ta tres cuatro brommer di polis cu cu smaak nan lo hacia pa bosnan. Keremi. Correcto. So na mesa Si. cuestiona dicon nan no sa dicon nan saca boso for for dje koki. Sí, ya, tro mi ta bisa e ambiente cu un manera, ya, tru di wak in otro manera, ya, we men tei. Ken la bin manera mi ta wak la bin daña ambiente, anto sali bai. Mi Na kore kuné, na kore Di un kuné. camino mi kisa nan angustia tampoco. Un manera nechi na kore kuné. Sí, ya mi ta bisa prome cos cu semper tin den mi cabeza, ora bo ke bin pone un un orde of algo asina, cunsa na bo cas prome, pasobra na bo cas mes no ta bon. Con na bo cas moe por laga bo yunan cu tur esey haci esey bon anto despues bo ta bin wak kico mas bo por drecha bo Bo tira cara. bokete duro ki nan. Pero anyhow mi ta mi ta haci esey problema tampoco Pero pero. pero con tal cu bo stan bo tin ki ruta bo stan ki ora bo sa sali di unda bo sa sali Buchi? Nos ta sali tur tur dia nos ta sali di Fey Entertainment Center caba bek aynan. Esun di djaranson cu ta dia di nos bandera nos ta cuminsa cu un breakfast di nuebe or pa cuarto pa djesun nos ta sali net djesun ora y mey bay pariba na den Colony nos tin caminda tin e school E skol bieu einan di e International School. International School, einan nos tabata tin un stop ku wega, anto despues nos a nos kaba einan na manera un ora, nos a sali kore bek, anto Mi nos ki ora boso sali bek for Cerro Colorado bin playa? Cerro Colorado mi ta kalkulá ora nos yega riba nan fe djosnon di algu nos a sali bek pa misa kasi un or. Ora nos sali un or nos ta bin abou dal un kareda nos a stop e ora einan na Sport Hall Santa Cruz kaminda kinan nos Ke bai boso duna koi kaminda lunch. grandi bin abou? Sí, Ke mester korekto. ku ke mira bosnan Korekto. un or bo para Por ta den area di Mandi La Granja, tur e caminda Sabaneta bin abou Correcto, ei, tur e caminda pa bin mira e abou. brommernan pasa. Correcto, so pidi pueblo tambe coopera cu para na banda asina, modo bo ta disfruta. Esnan cu ke tira un film riba esaki lo ta hopi algo, hopi great, pasobra Pone bo riba por wak. Facebook. Correcto, pone riba Facebook. Bo sa e ambiente great, tin ho, tin mayoria hende gusta, pero toch siempre ta un par di hende cu No, no, bo pura pura. Esaki ta un cos organisa nechi, y ta hendenan na tino bon ta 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 Tin e tripnan aki. Mi sa ku tin gaina ku ta kana kousa problema riba kaya ku bròmer, pero abosnan ta abosnan ta mas grupo di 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 motsiklistanan ku ta ku ta organisá. Korektamente. I kuantu den e seisha bròmernan aki kuantu Harley tin? Bo sa? Harley mayoria ta hopi Harley, pasobra nos tin kuater container ku a bin for Kòrsou i nos tin dos di Boneiru i Tur esnan di Aruba ku tin kinanan, kinan men di nos club mes ku ta mas grandi, nos tin hopi hali, of full hali, pero mi ta bisa den e ambiente kinanan bo ta haya mas ku mitá ku ta, no ku nos yega na inschrijving sinku shen, mas ku mitá ta hali so i tin hende ku bo misa semper bo misa ku no por bai tur e dianan, anto na final nan ta kumpra e t-shirt ku nos ta bende ultimo, manera ku ayera nos a kuminsá anto E nan ta join, ma misa e djarason ku ta dia grandi, nan ta join, pa misa por ehèmpel nan no ta bin breakfast, pero nan ke djis e t-shirt nan ta paga p'e pa nan ta den e ride kual bo ta wak hopi great kon e ta kore bai bon. I mi ta bisa un danki na nos sponsornan tambe, nos tin sponsor Balashi, nos tin un sponsor grandi ku ta Fest, Gigi, un rèspèt pa Gigi ku ta yuda nos hopi bon mes. Un biaha mas el a yuda nos kòrda bon e kòntenernan aki no ta un florin pa saka nan fei waf trese nan hiba nan bèk ta hopi i Nos ta en komparashon, mi ta bisa ful por nada, pero mi ta bisa un kos si ku mayoria kos kon e ta yuda nos bon, mi ta gradisié sigur sigur. Di Italo Aruano tambe nos ta haya ayuda di di Tasha ku el a yuda nos ku forklift. Mi ta bisa bo sa great, pero mi ta bai sigui bisa e otronan mas mas den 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 media ke men nos ta gradisí nan, pero esaki antes nan ku ta yuda nos constantly ku mi ta bisa ku gradisí na nan semper i tambe un biaha mas mi bisa pueblo koperá ku nos motorcyclenan. Tiki respet pa nan por ta sigur meskos ku ora nos bai bishita Kòrsou ku Boneiru, kon nan ta sera kaminda. Ora bo wak Kòrsou, polisnan ta dun mei, nan ta sera kaminda pa nos pasa, anto ora bo mas trafiko ta mas pisá, e koperashon anto semper bo ta e kos ta manera e ta dal bo duru pasobra bo ta bisa koncho na bo mesun lugá nunka esaki imposigi pasobra un hende daña ambiente. Pero awor ki wak si mi por haya via di bosonan ku korpschef òf esun ku mi por haya un reunion No p'e aña aki mas, pero sigur pa otro aña ku nos por pone algo, no? P'e 30 aña. Sí, p'e 30 aña ku ta grandi, yuda, yuda nos, yuda Kamakuri. Ora boso tan hasi un evento asina aki, otro clubnan di Harley tambe ta join e Sí, evento? korekto. Sí, tur, tur ta join, sigur, sigur, nan ta yuda, nan ta support Kamakuri, paso, ya, mi sa, ta manera e tata, no, e tata, paso dia nos a kumsa, aña 96, 95, 96, no ta tin ningun. Anto mi ta kòrda despues ku nos a kumsa, a bin dealer, te ke dealer bai fayit, Ainda ata nos ke Dubai, nos a bai tempu di Black Hawk. Ainda mi ta haya turista ta puntra mi, ta tin un club unda ta? Mi sa te caminda Superfood. Tin ku nos ainda no sa mes di Black Hawk. Imagina bo mes di ki aña Camacuri ta existi i kuantu aña kaba nos ta aporta na ekonomia di Aruba. Ke men pueblo duna nos un chèns di hasi algu nechi. Ya, hopi bon. Mi ta kontento ku bosnan ta aktivo. Harley ta un full un otro tipo di motorcycle. E ta un kos. Ta un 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 hobby carro ta, un bais carro ta, bon ke bai kibr'é. Kore dale kibr'é ke kos nei no? No, Ta no, kore no, nèchi. no. Mi ta gusta kore Harley. Mi ta, mi ta preferá un Harley i no un sport bike. Kada ken ku nan gusto, no? Ami ta Pero tin tur, pero mi Harley ta e kos di a kore hasi nèchi. Koi keiro. Sí. Spita, spita, mi kere trese ya, ma trese un pakete pa bo rifa, bo Patrick rifa e mas oro, ke esun ku por gan'el, ke men esaki por duna e djaranson, bo tine el, bo ta full kompleto, bo breakfast, bo lunch, Kompleto. un t-shirt, ke men bo so hasi el i Mane m'a bisa kali kos si e t-shirt ta grandi si un mucha muhe un hende muhe gan'el i ku e ta muchu grandi e por bin kambia pa un small pa e show su boobsnan. Pero si e ta grandi e por drumi aden tambe. Kòrda riba nos. Nan ta usa pa pijama. Si. E ta size normal i chikitu. E leuk ayera ta ku m'a haña asta e scooter di koriente nan e kon nan ta yama nan? A bin skrijf in. Electric, E ke nan nan kore, participá. nan ke participá. Wap wap e koriente wanta si. Bon, e gai Bia di pasá Sambe ta bin ku un bateria di spare. Bateria di spare, ah, motor di boto patras. Bia pasá ta tin un gau pega kandela na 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 rotonde di Aha, berdad, si. Na rotonde Cazuela. Si, correcto, si. No, de aeropuerto la pega. Si. No, rotonde Cazuela ta tin un. Mi mi a bai, ah? Ta Codemsa? No, no ta na Casuela, mi mea bai na. Na aeropuerto a mi un a pega candela, pero un grandi, un. En wante, en wante, en wante buelta. Wante buelta. En wante buelta. Pero anyhow, pesey bo ta cu riba Harley, e ta para, e ta tembla, e ta vibrate, caminda bo sa cu bo tin un cos bon memey bo pianan. I ta igual Speed, nan a bisa francamente danki na bo en Patrick tambe pa duna nos un chance un rato, nos a trece algo hopi importante pa un biaha mas pueblo cooperá cu nos. Duna chance pa nos pasa bon riba e camindanan sin yun incidente manera tur aña ta ta bay bon y asina cu ora cu nos 18 di maart pasa cu e siguiente dia cu ta e djaweps 20 pa nos e 19 pa nos hinca e bikenan bek den container manda nan nan lugar sin yun incidente danki na cooperacion cu Aruba lo bay cunsa duna nos Completo di awe padilanti. Awe mañan dja nos no ta caba. Ke men relax, trankilo, no haci nada pura. Y e simarin a shine su broma caba? Si, e simarin ta completo. E ta nos penny mazer, e broma he shine cla pa cora y bon esa. Nos ta contento, mi ta contento cu mi mi board, mi ta hopi contento cu tur nos miembronan. Tin mayoria di e miembronan cu a do mee, a coopera cu nos pasobra cu semper mi ta bisa un club bo tin bo miembronan, sin miembro bo no tin club. Y tur hende conoce mi semper manera Buchi Camacuri el presidente Cruz cu a bin awe na radio di Patrick cu Speed. Danki. Danki na bosnan y exito y pa otro aña Motor Brigade lo habri caminda atrobe pa nan pasobra bo mes sa semper nan a conta cu nan y ta un motibo pa ta pa tin ambiente. Manera cu Buchi bisa awor ey Troy ta rabia pasobra cu men nan ta dal dos cerbes anto polis habri caminda pasobra pa nan cu ta dal dos cerbes y pa broma anto dice y conta cu esunnan den carnaval. Kaminda palet serbes ta drai, anto polis ta habi kaminda pa nan baila gosa y despues subi auto bai nan kas. Tera ta bebe. Tera ta bebe. Pero danki pa tei rumannan. Exito. Danki. Esei ta nos amigunan di Kamakuri, mañan djeshete y tambe Terobra. Y tambe dia Terobra. Dia djesocho nan lo ta riba kaya. Y ora bo wak nan ta bin asina aki, para kanda kaminda bo wak Ta koy dies minuut, diesinco minuut bo ta para pa wak tur e bròmnan aki pasa bai abou. E ta un ambiente diferente i dushi pa mira. Pascal, nos tin ku bai kontinuá, pero mañana nos tin un tema masha importante, pero promé ku esei, Carlos Vives tin un mensahe pa bo aki. Tin un invitashon pa bo. Hola a toda mi gente de Aruba, soy Carlos Vives y este 28 de marzo Carlos Vives y la provincia se toma Aruba en el Vibra Latina Festival. Los esperamos porque ustedes y yo sabemos pa qué. Ruman, e lugar ke ta bay reventá, e homber ke ta duna un show, no? Increíbel. Hopi vibra, hopi, hopi jeito. E data subi, pero e, e ta para keto riba escenario. Babo bo ta completo e dia ei. Tende. E San Nicolas Papa Marca ta bay continua, no? Ey, pues ker, mañana se pa abrir esaki. Waki. Mañana se abrir. Um, eh, San Nicolas Pop-Up Market, eh, mercado di mas grande na Aruba, hasta cu 60 vendedor ta bay ta on. E ta bay ta djasabra 28 di maart, 28 di maart di 9 di mainta pa 2 or na Plaza Lolita na San Nicolas. Esey ta plaza dilanti postkantoor. Ta bay tin live entertainment cu Touch of Steel y DJ Bang Daddy. Ta bay tin benta di webonan local, carni cabrito, carni porco, pisca, berdura y tambe juice natural. Tur esey ta bay tin den e e encuentro aki cu e Pop-Up Market na San Nicolas. No lubida ta bay tin cuminda fo'i mainta, Johnny Cake, ta bay tin merdia cuminda crioyo, barbecue y hopi cos mas. Cabrito stobá, tent pa sinta come, hunga dominó. Kids Corner, Dino Jump y e muchanan di mes ta bay haya e prome 150 mucha cu yega ta haya raspao of cotton candy completamente gratis. Esey ta dia 28. Lien Sounds tin ta on cu tur su productonan pa abo tambe tey cu bo dia nacional completo. Por ehempel bo ke bebe biña, juice, bo ke fruta, bo ke galiña, bo ke delaste un cos, hopi cos ta bay na prijs special. Prijs special. Lien Sounds ta habri for di shete or di mainta pa ocho or di anochi y nuebe or di mainta pa tres or ariba djadomingo y e cumindanan tambe ta basha dushi mes. Princess Casino ta keda na Embassy Suites. E ta keda na Embassy Suites, bo por drenta ban di lobby pero tambe patras caminda parkeerplaats ta. Parkeo amplio, dies or di mainta Princess Casino ta habri, cuatro or di marduga E ta sera. Anto nan tin drinks ku snacks gratis pa tur ku bin hunga. Bingo ta kuminsá djesonor. Wak pa bo bin disfrutá di Princess Casino ku asta bo por kumulá punto etc. Tur esei tin su resultadonan pa bo. Nan ta warda bo. PKF! PKF! Bo mester servisionan di advisory services pa bo negoshi? Tax and Corporate Legal Services, Audit Services, Financial Statements, PKF. Akinan nos ta simplifiká bo finansa pa bo por konsentrá riba bo éksito. Number di telefòn, dos ochenta, sero nuebe, nobenta. Esei ta e number di telefòn, LG Smith Boulevard 64. Tuma kontakto ku nos. Vrolijk Enterprises na Piedra Plat. Problema ku airco di outo? Sea ta Hyundai, Toyota, Mitsubishi, Kia, Santa Fe, Nissan, Aveo, tur e autonan aki, Chevrolet, nos tin, si ta RHD, Nissan March, etc. Nos tin condenser, evaporators, radiator fan motor completo, compressor. Ey, tene, bo ta djis yama nos, traha un cita Pa despues bo trece bo auto mainta y bo ta haye atardi. Asina nos ta traha. Asina nos ta traha. 741 2831. 741 2831 ta e number di telefon. Aru Parking. Bo bin playa, bo bin shop trankil, sin dolor di cabes. Paso bo ta haye lugar pa para. Tur dia mi ta haye lugar di para akinan. Ora mi yega. Paso mi tin mi lugar Bo sa bo ta yega bo tin lugar di para. Pasobra awor kinan ta cobra algo, bo ta bo ta hinca bo cen, si bo ta bin playa bo tin bin censo, bo tin cu bay bebe un koffie, un caminda den playa, bin shop algo den Caya Grande, bo bay na La Moderna etcetera. Bo a bisa por ehempel, bo bin censo, bo ta para den e caya aki di Wilhelminastraat, bo ta hinca bo number di auto, bo bisa bo paga pa dos ora, bo a caba diescinco minuut einan, bo subi bo auto bo bay, bo bay para banda di Hotel Central pa trae La Moderna pasobra bo tin cu bay saca benchi, Bo ta para bo auto nanan, e number plat ta konta ke ta pagá, bo no tin ningun problema. Bo ta paga un kaminda i para tur kaminda. Esei ta Aru Parking. Lycro Engraving Lycro Engraving ta kla pa traha e plakat nechi pa pone na e graf di bo ser kerí ka bai promé ku bo. Nan ta fura kelder ku tegel, marbel i asta granit plast. 699 0495 ta e number di telefon. Santa Cruz 32 C Unit 4 dilanti di skol einan nan ta situa. Primito Pest Control te raton matadó. Problema ku fruminga kakalaka raton djaka? 588 4000 ta e number di telefon di Primito. I kòrda abo mes por hasi tur e trabounan ku insektisidanan eco-friendly i kaba ku tur e problema ku tin. Diesocho di mart di nuebor pa tres or, skucha bon, diesocho di mart di nuebor pa tres or, dia di himno di bandera, ta bai tin un bazar. E ta bai bira organisá pa e Protestantse Gemeente van Aruba. Esta e e Protestantse Gemeente van Aruba, Wilhelminastraat uno, net aki patras di Renaissance. Ta bai tin Dushi kuminda pa kome, ta bai tin un bar bon surtí, ta bai tin bazar di paña ku e marka di Mango, Mango, ta bai tin pa damas, pa hende hòmber i pa mucha. Ta bai tin un skina pa e muchanan por hunga ku yen di aktividat pa mucha i tambe tin hopi premio, bonita premio. Entrada ta gratis, ta bai tin arte lokal tambe. Esei ta na e misa protestant, e, e, e kerki protestant kinan, Nuebor pa tresor riba dia di Himno y Bandera, un bazar. Nuebor pa tresor, wak pa bo no perde. Tambe Aruba National Unified Torneo di Bowling. Esnan ku kier bo bin apoya e klientenan di Centro Man na Obra ku huntu ku bowlersnan di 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 Special Olympics Aruba ku lo partisipa na torteo di na torneo di diesocho di mart kuator i mei na Eagle Bowling Palace. Esaki ta bai ta Huntu nos ta mas fuerte. Kuator i mei na dia diesocho di mart na Eagle Bowling ta bai tin evento. Aruba Aluwei tambe ta bai tin aktividat fai trempan kaba, koi kome koi bebe, ta bai tin di nuebor pa sinkor bo por bin selebrá Dia Nashonal na Aruba Aluwei. Nan ta warda bo. Hunter Security tin servisio di security pa hotel, banko, condominium i evento. Nan tin hasta bodyguard service, patroyanan tambe. 741 0155 ta e number di telefon. Y bo tin wak pelicula? Mi kier acorda bo ariba The Movies cu tin peliculanan nobo nobo hasta pa mucha. Nan ta warda ariba bo. Pascal, mi sa bo tin algo mas? Si nos sera aki. Mañana nos tin like and share, tende? Mi ta preparando un like and share completo pa bo. Completo. Cu caha di tapa kòrá, malta balashi ku ta nos malta nashonal i tambe bo ta haya bo serbes balashi o serbes nashonal, e bingo Aruba, loto nos loteria nashonal, nos ta bai tin shirtnan di Marichi, tasnan nechi di Marichi ku e e kuarenta sinkuenta aña, kuarenta aña di Status Aparte, sinkuenta aña di Himno di Bandera, Shoran kos kompleto nos tin pa bo mañan. I bo skuchi nan festival. Nos tambe tin Pringles potato chips tambe. Pa bo travel riba kaya mañan. Dia diesocho di maart ku bo chips den auto. Tur esaki tambe tin mañan aki den Enfoke. Djis pa bo prepara, like and share mañan. No awe, mañan. Pasobra nos ta kompleto mañan. Nos ta preparando ku. Ah, bo ta haya pèchi tambe di Enfoke. Pèchi di Enfoke i e shirtnan di Marichi Printing. Tur esei. Esun chi doshi pa bosnan tene. O mesa. Pascal ta bisa den programa be. Te kina nos informenan pa e dia djawe. Rato sini ki. Nos ta bai ripiti e cancion tambe. E cancion pasobra Primer Minister mane bo bisa un mas trempan ora bo habri ta preparando e a invita dos persona pa di Chicas Gaiteras ku ta señora Van Les Donat segun mi ku ta i ta dokter i tambe Moira. Aha. I tambe Marion Maduro. Marion Maduro nan a invita nan i pa ta presente na e selebrashon kultural ku ta bai tin na Carnival Village i mañan nuebor Ta bai los e cancion, pero nos por nabo e premicia caba ki tur ta na caminda, presentacion, etcetera, etcetera. Ke men mire un biaha mas e presentacion y despues nos a cera e programa tambe. Pascal? Te mañan, merdia, si Dios ke. Nos bida baranca, perla den lama, te joya precioso, isla encanta. Oh mi dushi tera, patria tan stima. Den tur bo grandesa bo ta ser honra. Ki bunita ta mi isla ku su playanan bunita, úniko den Mar Karibe, ta mi opinion humilde. Ora ku e dia terminá, un baha di solo ya bo sa. Wak anochi tur e streanan ku ta iluminá nos shelo kla. Ki presioso ta mi isla ku su playanan bunita, úniko den Mar Karibe, ta mi opinion humilde. Apreci'é Komo yu di tera un apelashon Karga Aruba den bo kurason E lo ke promové i pas'é p'e próksimo generashon Rekordá pa semper nos baluartenan E fundeshi di arte kultural Te orguyo di nos isla Un ehèmpel di kordialidat. Tradishon di antes rekord'é, mantené pa semper protehé. Selebrá kultura i tradishon, ta yena mi ku hopi emoshon. Loke ku bo ke, aki na Bontayer sigur bo ta haye. E pueblo a pidi tayer, awel na Bontayer bo ta haye. Bonton ti Bontayer, Bonton ti Bontayer, Norti Bontayer, pa Norti Bontayer. Tayer a bon, tayer di kalidat, servisio bon, drenta sali kla. Service bo auto na Bontayer, kambia bo seta na Bontayer, laba bo auto na Bontayer, paga bo lusnan den e dashboard. Bonton ti Bontayer. Pa norte Bontair. Konta, bo mama wou a haya su kas. Despues di hopi tempu e ta bibi nan. Konta mi tiki di ki tempu. Mi mama tin over di diesinco aña ta bibando den su kas. Anto e ku mi tata a konstruye, nan a paga p'e te ku na final nan a kabi paga nan kas. M'a bini na diesnuebe noventa i sinku, dia seis di juli m'a drenta mi kas pa prome biaha. Ora nos a drenta e kas, Eigenlijk e no ta tin ni kurá, e no ta tin kaminda, ta tur kos ta di tera. Despues di transkurso di añanan, kaminda a bini, despues kurá a bini. Mi ta hopi orguyoso di nan pasobra mi a mira kon nan ègt traha hopi duru pa yega na e logro aki i mi tata fayesé un par di aña pasá, dus pa mi mama ta algu hopi speshal ku e por tin e yabi di algu ku nan dos a konstruí huntu. Dor di dje mi a yega na mi kas. Hopi memoria na e kas. Exactly. Den e 30 aña ei, ora nos a casa, el a cumpra e cas. So e ke mi ta bai laga mi sin un dak riba mi cabes. I eu oficialmente no ta echt bay haña e yabi. Claro cu mi ta sinti orguyo, ma wara hopi tempo prome cu e cas mi por haya un papel di mi man. Ami lo bisa danki na Gabinete Eman. Pasobra nos a wara basta tempo, hopi, hopi, hopi tempo si. Danki na nan. Mi ta desea nan hopi exito y sigui cu exito pa otro ciudadanonan tambe di RCA pa logra nan cas tambe. E no a djis promete mi tata cu e nan lo haña nan yabi di nan cas, sino awoki el a haci esey un posibilidad. Dus mi ta hopi contento y mi ta hopi orguyoso y mi ta agradecido tambe cu mi mayornan por tin nan cas. Djasabra 28 di mart, Aruba ta conoce su festival di mas nobo, Vibra Latina. Regresando Aruba despues di dies aña e iconico Carlos Vives. For di Republica Dominicana sensacion di bachata, Dalvin La Melodia y for di Hulanda pa prome biaha cu su live band, Kev lo ta on stage. Pa tickets check pay.away. Citgo Boulevard, Essoville y online riba vibralatinafestivalaruba.com pa mesa 569 3005. Un anochi di ritmo, vibra y momentonan inolvidabel. Sinti e vibra! Vibra Latina Festival djasabra 28 di maart den Harbor Arena. Powered by Aruba Airport Authority, Balashi, Air Century, Renaissance Wind Creek Hotel, Embassy Suites by Hilton, Trip by Wyndham, Eventify y Elite Empire Entertainment. Gana di algo nobo e cuaresma aki? Sambuya cu. ku Subway su seafood subs nan nobo. Tres reseta inspirá pa e sabornan di kosta di lamá, Crunchy Seafood Bliss, e Chipotle Tuna Crunch i e delisioso Breaded Fish and Ranch Sub. Traha ku Subway su Breaded Fish Nuggets nan nobo. Tres reseta nobo na Subway ku ta rock your boat den temporada di kuaresma. Pidi pa bo seafood subs únikamente na Subway. Bin selebrá nos historia, nos kultura i e energia ku ta uni nos. Bin selebrá Dia di Himno i Bandera ku Chispito. Riba diesocho di mart, di diesunor di mainta pa kuator di atardi, Elmar ta invitá henter komunidat pa un evento di famia na Museum of Industry na San Nicolas pa lansamento di un dokumentario speshal tokante historia di koriente na Aruba i e ròl ku Elmar a hunga den e desaroyo di nos isla. Tambe nos lo lansa e jingle nobo di Chispito hunto ku un show speshal di Kylie ku Katia. Un dia yená ku aktividat pa selebrá sinkuenta aña di nos himno i bandera i kuarenta aña di Status Aparte. Entrada ta kompletamente grátis. Nos ta warda bo na Museum of Industry na San Nicolas. Elmar, redefiniendo energia. Pa mas informashon bishita e página di Facebook di Elmar. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW. Perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 18 30 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion.